Assalawma áleykum, ázelden kúlki súygen qaraqalpaq xalqı. Wáde etilgen sáne, wáde etilgen oraylıq amfiteatr. Háziller maydanı atlı kórik tańlawımızǵa xosh kelipsizler! Qaraqalpaqstan Respublikası Mádeniyat ministrligi, Ózbekkoncert mámleketlik mekemesi Qaraqalpaqstan bólimi, Nókis qalası hákimligi hám de Xojeli rayonı hákimligi menen birgelikte ótkerilip atırǵan Háziller maydanı atlı kórik tańlawımızǵa jáne bir márte xosh kelipsizler dep qol shapalaq, xoshametimizdi urıp qoyamız. Álbette, búgingi kórik tańlaw, Háziller maydanı atlı kórik tańlawımız 2005-jılǵı Quwnaqlar hám ziyrekler kórik tańlawınıń chempionı, Jayxun KVN komandası sárdarı, marhum ustazımız Ilham Saymanovtıń ruwxlarına, esteligine baǵıshlanadı. Qol shapalaq, xoshamet. Jas áwladtı ruwxıy jetik etip tárbiyalaw, olardıń bos waqıtların mazmunlı shólkemlestiriw, jaslardı kórkem óner, ádebiyat, mádeniyat tarawına bolǵan qızıǵıwshılıǵın arttırıw, sonday-aq, 2020-jılı 23-dekabr kúngi Mámleketlik qáwipsizlik xızmeti Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması baslıǵı menen kelisilip, Qaraqalpaqstan Respublikası Ministrler Keńesi Baslıǵı tárepinen tastıyıqlanǵan jaslar menen islewdiń jańa sistemasın engiziw boyınsha is-ilajlar dástúriniń 29-bántine tiykar Qaraqalpaqstan Respublikası Ministrler Keńesiniń 2021-jıl 28-yanvardaǵı Qaraqalpaqstan Respublikasında jaslar menen islesiwdi nátiyjeli shólkemlestiriwde mádeniyat, kórkem óner, sport, informaciyalıq texnologiyalar, kitap oqıwǵa qızıǵıwdı arttırıw boyınsha bes áhmiyetli baslamanı ámelge asırıw hám de jaslar menen islesiwdiń jańa sistemasın engiziw haqqındaǵı 15-sanlı qararınıń orınlanıwın támiyinlew maqsetinde Qaraqalpaqstan Respublikası Mádeniyat ministrligi, Ózbekkoncert mámleketlik mekemesi Qaraqalpaqstan bólimi, Nókis qalası hákimligi, Xojeli rayonı hákimligi menen shólkemlestirip atırǵan Háziller maydanı atlı kórik tańlawımızda kórip turǵanımızdan júdá quwanıshlımız. Demek, húrmetli miymanlar, áziz doslar, bárshe-bársheńizdi kóp kúttirmegen halda búgin kórik tańlawımızda, yaǵnıy Háziller maydanı atlı kórik tańlawımızda bellesetuǵın komandalardı, yaǵnıy búgin siz asıǵıslıq penen, siz benen biz asıǵıslıq penen kútken komandalardı ortamızǵa mirát etemiz. Demek, men qolda berilgen dizim boyınsha búgingi kórik tańlawımızda bellesetuǵın komandalardı saxnamızǵa mirát etemen. Birinshi bolıp Pegas KVN komandasına qol shapalaq, xoshamet, marhamat. Ózbekstan mámleketlik kórkem óner mádeniyat institutı, Pegas KVN komandası. Quwnaqlar hám ziyrekler kórik tańlawında ózleriniń ájayıp házilleri menen óz ıqlasbentleriniń júrek tórinen orın alıp júrgen ekinshi komanda Ústirt yulduzları komandasına qol shapalaq, xoshametler. Ústirt juldızları. Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik universiteti Master KVN komandası, marhamat, saxnamızǵa. Quwnaqlar hám ziyreklerdegi ájayıp jigitler menen búgin saxnamızda, qala berse, sizlerdiń kewil keypiyatıńızdı kóteriw ushın jáne bir komanda, Bes qala KVN komandasın saxnamızǵa mirát etemiz, marhamat. Náwbettegi komanda. Ájayıp kúlki ustaları Shomanay KVN komandası saxnada. Marhamat. Raxmet. Marhamat, endigi eń sońǵı komanda. Álbette, bul komandada oynaytuǵın hár bir KVNshik, hár bir kúlki ustaları biziń ustazlarımız esaplanadı. Álbette, kútip alamız qol shapalaq, xoshametlerińiz benen ortamızǵa Qarataw KVN komandasın mirát etemiz. Marhamat. Húrmetli áziz doslar, Háziller maydanı atlı kórik tańlawımızda búgin saxnada jáne bir komanda bar. Álbette, bul tóreshiler quramı. Sizlerdiń ruxsatıńız benen men búgingi tóreshiler quramın tanıstırıwdı baslayman. Demek, birinshi tóreshi, Qaraqalpaqstan Respublikası Mádeniyat ministri birinshi orınbasarı Ikram Abdıkalikov. Xojeli rayonı hákimi orınbasarı Quralbay Seytmuratov. Nókis qalası hákimi orınbasarı Joldas Abdijamilov. Búgingi tóreshiler arasında estradamızdıń ájayıp wákili, sońǵı waqıtlarda óziniń xit qosıqları menen óz ıqlasbentleriniń júreklerinen orın alıp júrgen Aripbay Allaniyazov. Búgingi tóreshiler quramı baslıǵı, Ózbekkoncert mámleketlik mekemesi Qaraqalpaqstan bólimi baslıǵı ustazımız Berdaq Qállibekov. Húrmetli miymanlar, áziz doslar, bir nárseni esletip ótiw kerek. Búgingi Háziller maydanı atlı kórik tańlawımızdı baslamastan aldın bársheńizge bir nárseni esletip ótiw orınlı dep oylayman. Búgingi kórik tańlawımızdıń informaciyalıq qáwenderi bul ATV telekanalı. Háziller maydanı kórik tańlawınıń bas qáwenderi Muratbek mebel juwapkershiligi sheklengen jámiyeti. Sonı da esletip ótiw orınlı, bul Háziller maydanı atlı kórik tańlaw birinshi márte Nókis qalası hákimligi hám de Xojeli rayonı hákimshiligi menen birgelikte ótkerip atırıptı. Qol shapalaq, xoshamet urıp qoysańız boladı. Háziller maydanı kórik tańlawınıń baslı shólkemlestiriwshisi bul, álbette, Ózbekkoncert mámleketlik mekemesi Qaraqalpaqstan bólimi. Demek, húrmetli miymanlar, áziz doslar, búgingi kórik tańlawdıń baǵdarlaması, yaǵnıy úsh shártten ibarat. Birinshi sálemnama, ekinshi soraw-juwap hám de úshinshi muzıkalıq úyge tapsırma. Bársheńizge áwmet tilegen halda birinshi shártke start beremiz. Demek, áziz doslar, Háziller maydanı atlamasındaǵı kórik tańlawımızdıń birinshi shárti bul, álbette, sálemnama shárti. Sálemnama shárti atı «Bir kórisip alayıq». Bul shártte hár bir komanda teatrlastırılǵan kórinisleri arqalı ózlerin yumor-satira arqalı tanıstırıwı tiyis. Qarsılas tárepke húrmet-izzet saqlaǵan halda sálem jollap qutlıqlawı kerek. Waqtı 8 minut, maksimal ball 5 ball. Masqaralaw hám unamsız házillerge, háreketlerge 0,5 ball járiyma salınadı. Demek, kórik tańlawımız baslandı. Birinshi shárt boyınsha men saxnamızǵa Ózbekstan mámleketlik kórkem óner hám de mádeniyat institutı Pegas KVN komandasın shaqıramız. Marhamat. Eki hákim búgin kuboktı qoyadı. 40 million búgin kimge buyıradı? Boǵ ishida bir sulıwǵa kóńil qoysam, usı jerge qosıq qatar tabılmadı. Saxnada Pegas Show! Assalawma áleykum! Mine, jigitler, birinshi orınǵa 40 million som qoyılǵan. Durıs. 40 million som qoyılǵanlı beri bazarda geshirdiń bahası 10 mıń som bolıp ketken al. Ey, durıs, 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 durıs. Soǵan qaraǵanda bular 40 milliondı geshirdiń aqshasınan shıǵarıp alajaq aw. Mına húrmetli qızlar, biziń túrime bir 4 sekund qarap turıń, qáne. Qarań, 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 qarań. Qalay, jigitlerińizdiń krasavchik ekenin sezdińiz be? Jańaǵı qızlar, jańaǵı qızlar, endi meniń túrime 4 sekund qarap turıń. Qarap turıń al. Qara, qara. Qalay, jigitlerińiz unamay qaldı ma? Ay, ay, ay! Ey, ey, ey! Sanjar, ne qılıp júrseń sen ventilyator uslap? Ow, kún ıp-ıssı. Ow, adamlardıń bári ıssılap atır. Issılaǵan adamǵa kúlki sıya ma? Durıs. Sol samallap shıǵıp atır ma, házil etip kúlip otırsın dep. Ey, ey, ey! Bir ventilyator hesh kimge jetpeydi ǵo. Jetpeydi ǵo. Áne, áne, hákim kubogı ma? Men aktualnıy temanı qozǵap atırman. Amfiteatrdıń hár bir múyeshine kondicioner qoyıp bersin. Qoyıp bersin, hadi. Qoysın. Ew! Ne? Amfiteatrǵa kondicioner qoyǵan paydası joq. Ne? Ústi ashıq qoy amfiteatrdıń. Ashıq eken ǵoy. Áne, áne, qayttan bir aktualnıy tema. Ne? Amfiteatrdıń ústin jawıp bersin shıpırlap. Ne? Sonda nám-náhán ústi jawıq teatr boladı bul. Ya, durıs, durıs, durıs. Ew! Tazadan soǵılǵan domlardıń shiferı ushıp atqanda, amfiteatrdıń shiferı ushpaydı dep kim garantiya beredi? Kim garantiya beredi? Áne, áne. Áne, endi sen aktualnıy temanı qozǵap tursań. Asat! Aw? Ájiniyaz aǵa dep jibershi. Ájiniyaz aǵa? Haw, kim o Ájiniyaz aǵa degen? Oba! Ájiniyaz aǵa keldi. Ájiniyaz aǵa ózi qasqırday ǵayratlı, arıslanday aybatlı, jolbarıstay. Áy, bir adamǵa teńeyseń be ózi sen meni, á? Ájiniyaz aǵa ózi karatist, ózi shtangist, ózi kulturist. Oybay, omırtqam, omırtqam ushıp ketti, alıp jiber. Al, alıp jiber. Aw, aǵa, mınanı nege alıp shıqtıńız? E, mınanı ma? Ne? Bul bizler jańaǵı kubogtı alamız dep kúyip-pisip tayarlanıp júrmiz ba? Aha. Bul alıwdıń ańsat jolın biledi eken. Qanday? Kórset, James, what, you know, what, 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 cup, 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 cup. Ne, no, no, no. No, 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 cup. A, cup. Cup, cup, cup. O, ańsat jolın biledi. Aha. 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 O. O. Opa, ne biledi eken ol? Ay, Jemis, ay. Ay, Jemis, Jemis, ay, Jemis. Oy, biledi eken ǵoy. Ne deyseń, Jemis? 40 million ber maǵan. 40 million ber maǵan deydi. Onı keyin soraysań házir. Aǵa, qaraqalpaqshalap sóylep atır ma? Qaraqalpaqsha túsinedi. Solay ma? Qaraqalpaqlasıp ketken be? Awa. Onda urıw bereyik buǵan. Qanday urıw beremiz? O! He. Qaramoyın degen urıwdı bereyik. Aǵa, bul jerge qalay kelip qaldı endi? Bilesizler, jaqında Moynaqta festival boldı ya, Stixiya degen. Sol festivalǵa kelgen, sodan qalıp qoyǵan bular. Moynaqta bolıptı stixiya. Hop! Izi bolıptı uyatsız waqıya. Eki ayaqlap kelgen turistler, hey, tórt ayaqlap qayttı masqara. Toyımız taǵı da usınday jaqsı keypiyatta dawam etedi, qáne, ázizler. Aǵa, aǵa, onı qoyayıq. Mına búgin kúshli-kúshli komandalar kelgen. Kúshli-kúshli komandalarǵa kúshli-kúshli tura alıwımız kerek. Awa, kettik! Kettik! Choose your destiny. Flawless victory. Choose your destiny. Flawless victory. Sınbaydı ǵo mına gerbish. Panaev gerbishleri ǵo. Panaev gerbishleri. Sındıra almaysız bizdi! Reklama qalay ketti, Berdaq aǵa? Уже úyimdi eki etaj qılıp aldım. Olay bolsa, mına balalardıń Nókiske kelip birinshi marshrutshı aǵaylardan úyrenip alǵan sózi menen baslaymız. Yakkingoz. Kúliwge kelgen miymanlarǵa jáne bir márte assalawma áleykum! Kóremiz, bizde dáslepki kórinis, qattıǵa tarıǵıp qalǵan mektep. Zvonok, zvonokqa shıǵıń, hámme! Kóremiz, Qurban hayıtta soyılajaq qoydıń ishki sezimi. Meni soyıp qoymaǵay da búgin. Meni soyıp qoymaǵay. Meni soymaǵay. E, qaysısın soyamız bulardıń? Mine, mınanı soyayıq. E, nege onı? Sóyley aladı eken ǵoy, esittiń be? Shımbaydı shańǵıtqan. Máskúbishiler házir stoyankada jatır eken, esittińiz be? Ózlerińiz bilesizler, házirgi kúnde blogerler kóbeyip ketti. Kóremiz, blogerlerdiń balaları detsadta. Áy, negizi bizler 4-te turıwımız kerek edi. 4-ten 15 minut ótip ketti. 15 minut dalaǵa ketti. Huqıqımızdı talap eteyik. Nızam aldında úlken bolsın, kishi bolsın, birdey. Sudqa beriw kerek olardı. Mine, tárbiyashı apań sıqılı. Berman qara, áy. Negizi mınaw tárbiyashı emes. Qaraqalpaq filologiyanı pitirgen mınaw. Ha? Bilmeydi dep oylaysań da, ya? Bilmeydi, bárin bilemiz bizler. Haw, ana Fatima apanı aytshı. Pensiyaǵa shıǵıp, ele islep otır ǵoy sol. Ha, ana kashińniń sıqılı 2017-jılı qalıp ketken, bileseń be sen? Отравление ólse ne qılasań? Ha? Sudqa berip jibereyik pe seni? Jumıstan shıǵaman men. Ketti ma? Qarawıl keldi ma? Keldi. Onı hám jumıstan shıǵaramız. Ket. Kóremiz, shet elde qızı úyine keshigip kelipti. Tańǵı saat 4. Qayaqta ushıptı, á? Mańlayın jaraman az. Kelsin házir. Ey, qayaqta júrseń? Qızlar menen azanǵa deyin diskotekada bolıp em. Bar, ornıńa kirip jat, bar. Tap usı jaǵday bizlerdiń Qarekeńde bolsa qalay boladı? Eń qızıq jeri, qızı 2 minutqa keshigip qaptı. Aralaspaysızlar. Mańlayın jaraman házir. Aralaspaysızlar. Jar, jar, óltir, óltir. Ey, atańa lálettiń qızı, 2 minuttan beri qayaqta júrseń? Más qılıp qaldım, papa. 2 minuttan beri ma? 2 minuttan beri? Ay, qızım, 30 sekund keshik, 1 minut keshik, 2 minutta keshigim adam. Usıdan keyin bay ala ma seni, ya? Aw, qońsı, ózim sóylesemen, sheshemen ózim. Qoy. Sheship al, qońsı, nervim shıdamaydı meniń mınanday zatlarǵa. Boldı. Bar, ornıńa kirip jat. Tań atsın, azanǵı salqın menen bayǵa berip jiberemen men seni. Raxmet. Endi jańaǵı 40 million temasına qaytayıq, á? Ha. 40 milliondı alsaq biz ne qılajaqpız? Bizler komandamız benen oylastıq, qayırqomlıq jumıslar isleyjaqpız. Sol jetispegen jerlerge sol 40 milliondı alıp, sonday qılıp jumsaymız dep oylap atırmız. Qalǵan 39 million ózlerimiz bólisip almaymız ba? Raxmet, sizler menen birge bolǵan, búgingi saxnaǵa jaqsı niyet penen shıqqan Pegas Show komandası. Húrmetli ázizler, kewil keypiyatlar qanday? Dawam etemiz, ázizler. Háziller maydanı atlı kórik tańlawımızdıń birinshi bolıp óz ónerin kórsetken Pegas KVN komandasına jáne bir márte qol shapalaq, xoshametlerimiz urıp qoyayıq. Búgingi kórik tańlawımızda ekinshi bolıp óz ónerin kórsetiw ushın ortamızǵa Ústirt juldızları komandasın mirát etemiz, marhamat. Bul jigitler qartaysa da KVNdi qoymay, ótken yarım finalda utılsa da gúreske toymay, 200 kilometrdi basıp kiyatqan komanda bul. Ústirt Tigers. E, assalawma áleykum, Nókis jasları! Xojeli bar ma, Xojeli? Tak, Kegeyli bar ma, Kegeyli? Kegeyli, búgin sizlerge selektor jawıq, qayta beriń. Ne aytıp atırsań? Selektor emes ǵoy mınaw. Selektor emes pe? Ya, ya, ya. O, qaydan bileyin, mına aqsaqallar, hákimler jıynalǵan bolsa selektor dep oylay beremiz ǵoy, sol ǵoy. E, mınaw búgin hákimler kubogı. Háziller maydanı. Ow, Ústirt juldızları maydanǵa shıǵıp keldik. Ey. Hey, hey. Yaqshı, durıslayman házir. Ústirt juldızları maydanlap keldik. Ow, Polat aǵa, saxna bul, saxna. Saxna, saxna, yaqshı. Ústirt juldızları saxnalap keldik. Oy, mınaw. Yaqshı, yaqshı, bilemen, yaqshı. Ya, búgin bizler menen qaysı komandalar maydanǵa shıǵajaq? Ow, saxnaǵa shıǵajaq, Polat aǵa. Yaqshı, saxnaǵa shıǵajaq. Qaysı komanda? Ow, Qarataw. Qarataw bar ma? Awa. Yaqshı, oyınnan keyin urıp alamız, yaqshı. O, Polat aǵa, o komanda. E, boldı, komanda uramız ǵo. Aytpaqshı, Shomanay bar ǵo. Shomanay, Shomanay, tak, Shomanayda kim bar oynaytın ózi? E, Shomanayda jigitler búgin Bahadır aǵanıń ózi oynaydı eken al. Bahadır aǵanıń ózi? Oy, aqsha degen ne qıldırmaydı, ya? Ey, ey! O, sizler qaysı Bahadır aǵanı aytıp atırsız? Qádimgi adam. O, qoy, astawfiralla, ol emes. E? O, Bahadır Qutlımuratovtı aytıp atırmız ǵo. Ey! Baqa shoudı aytıp atır eken ǵo. Qádimgi baqa. Awa. Qádimgi. Sol ma? Awa. Oy, onı men kishik waqtımnan bilemen ǵo. Ol biziń birazshıkke bayaǵı izimizde júredi. Dep júredi izimde meniń. Ey, Polat aǵa, sonı kishik gezinde talap taslamaǵan ekenseń da. Endi qayaqtan bileyin, bunda iyt bolıp ketetin onıń. Bul adam bolmaydı-aw. KVN tuwralı sóylesiń de bir, KVN. Ay, yaqshı, KVN degendey, KVN sonday rawajlanıp baratır. Hátteki mına hákimler itibar berip atır al. Durıs aytasań, durıs. Mına hákimler KVN oynasa qalay boladı eken, ya? O, qızıq boladı al, hákimler KVN oynasa. Qanday boladı? Mınanday boladı al. Al, endi raxmet, minekey, jaslar bizlerdi qollap-quwatlap atırsız. Minekey, Bozataw jasları, mınaw Kegeyli me? Kegeyli jasları, raxmet. Quday qálese, sizlerdiń asfaltıńız asfaltlap beremiz, sizlerdiń suwıńız vodoprovod tartıp beremiz. Raxmet, aǵa. Álbette, bunıń bári házil edi. KVN-degi jaqsı zat eken ǵoy, ya? Wádeni berip, berip, házil dep qutılıp kete bereseń. Áy, sol hákim degennen kelip shıǵadı-aw. Aha. Muratbek mebelleri, ıqsham hám zamanagóy. Ey, qoya qoyshı, Sultan. Ne zat, nege aytıp otırsań ózi? Aw, endi mına Berdi aǵa baǵana obedte aytıp edi ǵo. Ne dedi? 40 milliondı ala alasız ba, ala almaysız ba? Aha. Onnan da mına Qáwenderdi maqtań, reklama qılıń. Bir-eki som pulıńızdı beremen dep edi ǵo. E, aqsha berejaq pa? Awa, hár qaysıńızǵa 2 millionnan beremen. O! E, onda KVN jıynastır, reklamaǵa óteyik. Davay, reklamaǵa ótemiz. Muratbek mebelleri, zamanagóy hám qolay. Qalay, normalno ma? Polat aǵa, onı jaqsılap beriw kerek ta. Qanday, qanday? Mınanday. Muratbek aǵamnıń mebelleri. Iqsham hám zamanagóy. Ey, jigitler, men hám bir aytayınshı. Men hám bir aytayınshı. Ayt, ayt, al. Muratbek ajaǵamnıń mebelleri. O, mına arzan hám sıpatlı. Sol Muratbek aǵa degenge urıwı qanday Muratbek aǵa? Qoldawlı ǵo. O, meniń dayım eken ǵo. Aytshı dayıńdı. Muratbek dayımnıń mebelleri. Qolay hám ıqsham. Haw, men qap qoydım ǵo. Berke ber, berke, berke ber, jaqınla, jaqınla. Mına bir reklama qılayıq. Muratbek qızları, zamanagóy hám qolay. Demek, olay bolsa, búgin Muratbek mebellerin kóklerge kóterip shıqqan komanda bul Muratbek juldızları edi. Oy, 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 oy. Ózir, ózir, ózir. Ústirt juldızları boldı. Biz kettik! Ústirt juldızlarınıń atınan jáne bir márte assalawma áleykum, qaraqalpaq xalqınıń kúlki súyer jasları! Biz óz kórinislerimizdi baslaymız. Álbette, qaraqalpaq xalqında naqıl bar, "Bolar bala 5 jasınan belgili, hákim bolıwı" degen. Marhamat, bizde keyingi kórinis, shańaraqta bala tárbiyası. Kóremiz. Aǵası! Ow, ow, ow. Qaqtasız? Ow. Awnawkte balańızǵa qarasańız bolay ma? E, amal qıl. Balam hákim boladı, hákim boladı dep aytasız. E. Aw, ana kóshede asfalt jep otır ǵo. Asfalt jep otır? Awa. Berman kel. Ow, balam, men saǵan ayttım ǵo, birden asfalt jeme. Bir sheti ashılıp qaladı onıń. Ey, hákim bolatın adam asfalttı jemeydi. Ow, asfalttı quradı, balam, túsindiń be? Mámleketlik dástúr boyınsha jas shańaraqlarǵa jay berilip atır. Álbette, hákim tárepinen. Eń qızıǵı, fotograf keshigip atır eken. E, mına fotograflarıń qayaqta, kele me ózi? Mına hákim basımız benen kútip turmız ǵoy. Aw, jańa zvonok etip edim, házir kelemen dep edi aqsaqal. E, kiyatır eken, kútip tura qoyayıq, e. Aw, kútemen ǵoy, kútemen ǵoy. Búgin, bu jıldı 10 jıl kúttim ǵoy. E, yaqshı. Ne ǵo? E, óziń telefonıń bar ma? Telefonıń menen túsire qoysa. Aqsaqal, úzir endi, mına megapiksel az edi da bizikiniń. E, endi normalnıy kóbirek megapiksel almaysız ba endi? Yaqshı, úzir, endigi ret alıp júremiz, aqsaqal. E, qolıń uyıp qalmadı ma? Ya, yaq, uyımadı. Búytip kóp waqıt hákimniń ústin, qolın uslap turıw men ushın árman edi, aǵa. E, yaqshı, azǵantay usta. E, saǵat neshe boldı? Saǵat 6 boldı. O, aqsaqal. E? Jumıs waqtı tamam boldı. Házir mına «El xızmetinde» gazeta kelip qaladı. Qayta qoyayıq, aqsaqal. E, oy, oy, qoy, qaytayıq. Keldi ǵo, mine, keldi ǵo. E, qayaqta júrseń sen, e? O, toyǵa shıǵıp ketemen ǵoy súwretke. Marhamat, bizde keyingi kórinis. Nókis qalasına birinshi márte kelip otırǵan aǵamız avtovokzalda. Kóremiz. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, aǵa. Ne ǵo, bir zat sorayın dep edim da. Awa, sorań. Ne ǵo, mına 23-marshrut qayaqqa baradı? 23-mikrorayonǵa baradı ǵo, aǵa. Há, 23-, há. Tak, 26-marshrut qayaqqa baradı? 26-mikrorayonǵa baradı, aǵa. Ózi kórsetip. Men túsindim, men túsindim. 35 Shımbayǵa baradı eken ǵoy, ya, onda. Ha, garantiya, garantiya. Álbette, bunıń bári házil edi. Mine, búgin jigitler KVNdi ótkerip atqan, mine, Berdaq aǵa raxmet, mine, jaslardıń waqtın mazmunlı ótkerip, durıs, jaslardı birlestirip, не только jaslar, hákimlerdi birlestirip, mine, KVN ótkerip atır. Durıs aytasań. Durıs, minekey, arasında da mına Berdaq dosımızǵa raxmet. Minekey, Berdaq naǵız bir zamannıń adamı da, bul ne, молодец, zamannıń adamı ǵoy bul. Ey, o hákimniń adamı ǵo. E, sen túsinbey atsań, men zamannıń adamı dep atpan da. Aw, keshe ózim kórdim kózim menen. Ol hákimniń adamı, Polat aǵa. Ey, ey, yaqshı, qoya qoyıń. Berdaq aǵadan ózim sorap qaytayınshı. Sora, sora, qáne. Berdaq aǵa, tuwrısın aytıń, kimniń adamısız? Xalıqtıń adamıman. Olay bolsa, xalıqtıń arasınan xalıqtıń adamı Berdaq Qállibekov dep kóklerge kóterip shıqqan komanda bul Ústirt juldızları! Házirler maydanı kórip tańlawımız dawam etedi. Húrmetli komanda aǵzaları, saxna artında esitip turǵan bolsańız, sálemnama shárti, waqtı 8 minut, maksimal ball 5 ball. Masqaralaw hám de unamsız házillerge 0,5 ball járiyma salınatuǵının esten shıǵarıp qoymayıq. Biz náwbettegi komandanı saxnamızǵa mirát etemiz. Marhamat! Kútip alamız, qol shapalaq, xoshametler menen ortamızǵa Master KVN komandası. Marhamat! Saxnada Qońırat rayonı Qaraqalpaqstan posyolkasınan kelgen Master. Sózimdi men baslayın, aqırına aytıp taslayın. Meniń atım DJ Azamat, bul rep senderge arnalat. Esitkiń kelmese tastayman tırnalap. Xojelide jasayman, bir ne deseń sındırıp tastayman. Batrattan men qashpayman. Ay, negizi bir bilet 25 000 degen jábir-aw! Тем более bizler oynap atqannan keyin. Ещё Pegasan bar. Ras. Aw, mına Qaraqalpaqiyadan kelgen diywanalardan assalawma áleykum! Jigitler, minekey, eki hákim qosıp, мощный qılıp KVN berip atırıptı. Молодец, bularǵa gáp joq, durıs islep atırıptı bárin. Durıs, durıs, durıs. Ey, durıs emes-aw sol. Negizi bir hákimniń isleytin jumısı ǵoy sol, ne? Mına húrmetli basqa rayonnıń hákimlerine bir zat aytıp jibereyin men, ne? Oljas, Oljas, bul jerde basqa rayonnıń hákimleri joq. Nege joq? Sebebi olar mına eki hákim kóre almaydı da. Qullası, jigitler, rastan-aq, mına eki hákimge molodec. Qosılıp KVN berip atır. Durıs. Durıs, durıs. Bul eki hákim jáne jora bir-biri menen. Jora ma? Jora. Aralarınan qıl ótpeydi. E, Dáke, aralarınan qıl ótpeydi deseń, mınan Ámiwdárya ótip tur ǵo. E, jigitler, kúni menen hákim, hákim dep atırmız. Negizi hákim bolıw hám ańsat emes-aw. He, nege? Endi ya diplomıń tuwrı kelmeydi, ya til bilmeyseń deymen de. Bizler Qońırat rayonı Qaraqalpaqstan posyolkasınan kelgenbiz. Durıs. Nókisten 500 kilometr uzaqta. Durıs. Sonsha jaqta mına komanda qalay dúzilip qaldı dep oylap otqan shıǵar. Durıs. Bizlerdiń komandamız bılay dúzildi. Minekey. Saǵattan úzdim. Húrmetli awıl turǵınları, jaqında Nókis qalasında hákimler kubogı bolıp ótedi. Sol kubokqa awılımızdıń atınan bir komanda shıǵarıp barıwımız kerek. Kim baradı? Men, men barayın. Nege barıwıń kerek? Men 3 aydan beri hákim menen jolıǵa almay júrpen. Ushırasıp, problemalardı aytıp alayın men, ne? Boldı, boldı, aytasań, aytasań. Tak, jáne men barayın, men barayın. Toqta, toqta, men barayın. E, nege? Geshir satıp qaytaman ǵoy. E, molodec. Tek bir adam, bir adam. Stop, stop. Men barmasam bolmaydı-aw, jigitler. E, nege? Endi hákimler kubogı emes pe? Awa. Men barıwım kerek ǵoy. E? Endi hákim emespen be men? Sen barsań ba, qalay? Komandamız usılay dúzilgen. Al endi mına hákimler qalay kubok shólkemlestirgeni kópshilik bilmeydi. Bilmeydi. Sol endi ol hákimler kuboktı bılay shólkemlestirgen. Qánekey. Ish pisip ketti-aw. Áy, Utik. Aw, Jenka. Qasıńda 30 million de bar ma? 30, biraq mashinada bar, qasımda joq. Bar ma? Bar, awa, tınıshlıq. Davay, 30-30-dan shıǵarıp, KVN bereyik. Ya, sóyteyik. Davay. Tap sonı esitken basqa rayonnıń hákimleri. Áy, mınalardıń ishi pise me, ya? Soǵo. Ne qılıp júripti deymen de, KVN berip. Ya, qılatın talabıń joq pa deymen de. Soǵo, soǵo. Ha, oń ornına ana stoyankanı tezirek pitkenshish deymen de. Sonı aytaman da. E, olardı qoysa, ana kupondı kór, kúyip ketpesine. Áy, olardı qoysa, ana kupondı kór, kúyip ketpedi me? Yaq, mına saǵat úzilip ketti, главный. Endi mına adamlar hám hayran qalıp atqan shıǵar. Nege? Mınalar sonsha jaqtan kelip, nege hákimge jabısıp atır, nege siyasat aytıp atıptı dep. Durıs emes pe? Durıs, durıs. Bular bizler ol siyasat aytqannan, hákimge tiyiskennen qorqpaymız. Durıs. Sebebi bular kóp bolsa bizlerdiń jumısımızdı alatın shıǵar. Ey, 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 bizler jámlespegen jaslar emespiz be? Awa. Aw, jumısımızdı aladı deydi, ne, bizlerdiń jumısımız hám joq. Ya, durıs emes pe? Jumısımız hám joq ǵoy endi bizlerdiń. Awa, aw, seniń jumıssızlıǵıńnıń ulıwma bulardıń hám xabarı joq jumıssız ekeninen. Aywa. Ya, áne, sodan keyin aytıp ketken ǵoy, asıqpaǵan arbalı qoyanǵa jetedi dep. E, shın boladı, ol naqıldıń mına jerge dım baylanısı joq ǵoy. Endi basqa naqıl-maqal joq ǵoy, jumıssızlıq boyınsha. Ey! Háy, jigitler! Kúni menen hákim, hákim dep atsań, Awa. hákimlerdi qoyayıq ta. Bizlerdiń KVN-di bahalaytın mına júriler ǵoy. Durıs. Júriler menen oynayıq. Oho, Berdaq aǵa. Berdaq aǵa biziń dayı. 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 Oho, Joldas Ábjamilov. Meniń jezdem. Qullası, mına júrilerdiń bári meniń aǵayinlerim, tuwısqanlarım. E, Dáwran, onda birinshi orın bizlerdiki deyshish? Ya, ya, ya. Ortada aqsha turǵanda aǵayin-paǵayınshilik ketpeydi. Mına hámmeniń xabarı bar, birinshi orınǵa 40 million som aqsha qoyılǵan. Durıs. Endi kóz aldımızǵa keltirip kóreyik, hámme komanda birinshi orındı alıp ketse qalay boladı? Qalay boladı? Mine mına. Jenka? Aha. Mınanıń bári birinshi orındı aldı deydi ǵoy. E, Utik, a mashinada 90 million de bar ma? Mashinanı satamız ba dedim. Sóytemiz-aw deymen-aw. Al, sonı esitken basqa rayonnıń hákimleri. Ay, bále bar ma edi deymen de, kireme. Sonı aytaman ǵoy. Al, tınıshıńa júre ber deymen de, ne qılasań ǵo? Ol 60 million ekspert ketkende bayıp ketedi. Oy, oy, deseshi, oy, oy! Al, jigitler, ey, kúni menen júri dep atırsız ǵo. Awa. Berdaq aǵa, biziń awıldaǵı Sánesh apa sizge sálem aytıp jiberdi. Atızlar taptan shıǵıp baratırıptı deydi. Aw, sonda ol ne degen endi? Bilmeymen, sóytip aytsań ózi túsinedi dedi ǵo. E, короче, suwǵarıw kerek deydi. Olay bolsa, biz óz kórinislerimizdi, bizler awıldan amfiteatrǵa birinshi márte kelgende, oyımızǵa kelgen gáp penen baslaymız. Ya, mınawıń túye ǵo, nıq ketedi eken, ya. Keremet ketedi. Kettik! Master komandası óz kórinisinen baslaydı. Bizlerde birinshi kórinis. Hákim stomatologta. Al, hákim aǵa, tisińniń plombasın bárin saldım. Endi 2 saatqa shekem hesh zat jemeyseń, ishpeyseń. Ne qıl deyseń? 2 saat hesh zat jemeyseń. Á, oǵan garantiya bere almayman, qosshım. Let's get comfortable. Let's get comfortable. Dawam etemiz, ázizler. Hákim temasınan uzaqlaspaymız. Hákim швейный cexta. Ey, aqmaq, sen shalbardıń balaǵın qırqıp taslaǵansań. E, hákim aǵa, aylıqtı qırqtıń. Jumıs orınların qırqtıń. Ele de men buǵan nalogtıń kóterilgenin qospadım. Bolmasa mınawıń shortıy bolatın edi, aǵa. Oy, oy. Álbette, doslar, bunıń bári házil edi. Bizler shárt sońında bir nárse aytpaqshımız. Adamnıń denesinde eki domalaq organ boladı. Birewi oylanıw ushın, birewi otırıw ushın. Maqsetke erisiwdiń de eki jolı bar. Birewi bas penen, qullası biz de qaysı jol menen bolsa da maqsetke erisemiz. Raxmet. Sizler menen birge bolǵan Qońırat rayonınıń Qaraqalpaqstan posyolkasınıń Master komandası! А горький вкус твоей любви меня убил, и теперь без сил, а ты змея. Молодцы! Молодцы! Háziller maydanı kórik tańlawımızda bizge bir nárseni esletip ótken Master komandasına jáne bir márte raxmet. Búgingi kórik tańlawda birinshi orınǵa 40 million som, ekinshi orın 15 million som hám de úshinshi orınǵa 5 million som sawǵası bar. Sonlıqtan Háziller maydanında óziniń ájayıp stili menen saxnaǵa shıqqan Qońırat rayonı Karakalpakiya posyolkasına jáne bir márte Master komandasına qol shapalaq, xoshametlerimizdi utıramız. Ázizler, biz dawam etemiz. Háziller maydanı atlamasındaǵı kórik tańlawımızdıń náwbettegi saxnaǵa shıǵıw aldına tayar turǵan komanda. Sizlerdiń qol shapalaq xoshametlerińiz benen, álbette, sizlerdiń kewil keypiyatıńızdı 104 dárejege kóteriw ushın Bes qala KVN komandasın mirát etemiz, marhamat. Áháháháháy! Eki hákim aqsha shıǵarısıp, KVN berip atırıptı. Áháháháháy! Oraq balǵaǵa eki adam! Ey, hákimler! Aqshańız kóbeyip ketti me, ne? Arjaq-berjaq komandalar jıynalǵan, bizler menen jarısıwǵa qıynalǵan. Keshe eki hákim shaqırıp aldı. Islam, KVN bar dedi. O! Úsh orınǵa qoyǵanım bar dedi. Hey! Bir qoyǵanımdı ala qoyıń dedi. O! Ey, jigitler, jep iship qoy. E, qoysa, sonsha hákimler qoyǵanda sen qoymaysań ba? E, mına KVNge Muratbek mebel sponsor eken. Sonı bir reklama qılıp jibereyik. Mına stol sonıki, al. Ho, zam hákimler jyuri deyseń. E, jyuriler. E. Mısalı, mınaw Xojeliniń zam hákimi Qural aǵa. O! Mınaw estrada qosıqshısı Árepbay Allaniyazov. Ey, usı qosıqshılar KVNge aralasqandı qashan qoyadı eken, ey? Mınaw Nókistiń zam hákimi Joldas aǵa. O! Minekey, mádeniyat zam ministri Ikram. Ey, Ikram mádeniyat zam ministri bolıp ketti me? Awa. Shappattay balalar, iya? Ózbeknawanıń baslıǵı Berdaq aǵa. O! E, sonda bu jerde eń súmelek Berdaq bolıp tur ǵoy, ya? Ey! Ey! Berdaq aǵa sizdi súmelek dep atır, óle qal! Ey! Zam hákim hesh gáp. Ey! Hákimler kelip otır. O! Ey, hákimler kelgen be? Awa. Ey, hákimler kelgen bolsa, problemamızdı aytayıq ta. Ow! Ózi sol problemadan sharshap dem alayın dep kelgen adamlar ǵoy olar. Ey, o sharshap júrgen probleması óziniń probleması. Bizler ózlerimizdiń problemamızdı aytayıq ta. Aytayıq. Húrmetli hákim aǵa, men mına 22-mikrorayonda turaman. Meniń komnatamdaǵı rozetkaniń islemey qalǵanına 2 hápte boldı. Hákimiyat qayaqqa? Ey, ey, janıp ketedi ǵoy sondayda. Obal, obal. Qaramaspa. Assalawma áleykum. Men Xojeli rayonınıń Qumbız awılınan puqarasıman. Keshe telefonımdı zaryadke qoydım, 15 procent edi. Azanǵa deyin tolmaǵan. Hákimiyat nege jumıs islemeydi? Qaramaysań ba hákimiyat sonday zatqa? Mısalı, men Kegeyliniń turǵınıman. Mende bári normalno, men otıra bereyin. Ey, hákim aǵa, meniń balam 2 aylıq, 2 aydan beri anasın eme almay atır, anasınan sút shıqpay atır. Hákimiyat qayaqqa qarap atır? Qayaqqa qarap atır? Hákimiyat! Ha, Jadu? Hákimiyat seniń sútińe deyin qaramaytın shıǵar. Ha, negizi hákim aǵa xalıqqa bar sútti berip qoyıptı. Prosto mına saǵan uqsaǵanlar da jolda irkilip-irkilip sút до конца barmay atır da. Mınaw, mısalı, jámlespegen jas jańaǵı da. Usınıń bántligin támiyinlew kerek. Támiyinlew kerek. Toqtań. Men hám jámlespegen jaspan. Meniń bántligim kim támiyinleydi? Sen mınanday qıl. Erteń domkomǵa bar. Sóytip domkomıń saǵan usı jerde turadı, jasaydı degen spravka beredi. Sóytip onı alıp 60qa mineseń. Sóytip? 60qa mineseń de hákimiyatqa barasań. Sóytip bir murtlash мощный kisi kútip aladı da seni. Sóytip ol kisi saǵan bir jollama beredi. Sóytip bir aynaǵa barasań. Sóytip? Jolda gazbada iship alıp. Sóytip bir aynaǵa barǵanıńnan keyin saǵan bir sertifikat beredi. Sol sertifikatıń unamlı sheshilse, bankten kredit alsań boladı. Sonda, aǵa, jańaǵılar bárin islesem, meniń bántligim támiyinlene me? Bilmeymen, áytewir 3 ay sonıń menen bánt bolıp júreseń ǵo. Húrmetli hákim aǵa, Mına jámlespegen jaslarǵa dápter ashılǵanda, jaslar dápteri degen. Iltimas, meni soǵan qosıp berińizshi. Men qattı qıynalıp júrmen, rasında. Mınaw. Qıynalǵanım sol dárejede, úydegi Captivama benzin quyıwǵa pulım joq. Járdem ber, kirgiz. Kirgizshi. Kim jaǵı? Hákim aǵa, meni hayallar dápterine qosıp beriń, aǵa. E, aqmaq, sen erkekseń ǵo. Hayallar dápterine kirip kóreyik, ishinde kim bar, kim joq. Hálima joq pa? Hákim aǵa, men baǵanaǵı Kegeyliniń balası edim. Baqırmań. Biziń úy bettiń qızı ǵo, mende normalno bári. Hákim aǵa, bir awısıq-pawısıq dápteriń joq pa? Qurıp otqansha bizler hám kirip otırayıq. Hey, miliciya kiyatır, hey! Onday bolsa, kúni menen siyasattı aytıp-aytıp, bizler mına ekewi menen kettik! Bes qalanı tanıp al. Tanı, tanı. Mine saǵan bes qala, bes qala, bes qala. Házirgi Házirgi kúnde hámme zat ochered bolıp ketti. Marhamat, kóremiz, shańaraqta bolǵan waqıya. Assalawma áleykum. Wa áleykum. Men mámleketlik xızmetler orayınanman da. Siz balańızdı baqshaǵa ocheredke jazdırıp pa edińiz? Al, quwanıshlı jańalıq, sol balańızdıń ocheredi keldi. Qudaydıń ólimi, ocheredte turǵan balam házir pedinstitutta úshinshi kurs. Hámmeńiz ocheredten kúyip júrsiz ba dedim, ya? Dawam etemiz, kóremiz, hámme rayonlar bir jerde sabaq ótse, qanday bolatın eken? Tak, hámme rayon keldi ǵoy, ya? Tak, sen turshı ornıńnan. Aw, aw. Qaysı rayon? Bozataw. Áytewir, hámmeniń názeri saǵan qarap atır-aw. Ay, ay, rayonlar, hámme maǵan qaraymız. Ay, ay, aldın qaraytın emes ǵoy, rayonlar. Uhu, Shımbay. Ay, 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 shoshańlay bermese, qaysı rayon? Moynaq ǵo. Ya, Moynaq. Keshegi stixiyadan keyin saǵan hesh kimniń qarawǵa beti joq. Tak, húrmetli rayonlar, búgingi ótiletuǵın temamız bazar ekonomikası. Jazıp alıń, yaqshı ma? Házirgi kúnde bazar ekonomikasınıń keskin túsip ketiwine baylanıslı. Muǵallim, men qap kettim ǵo. Qayerde? Ekologiya, ekonomika degen jerinde. Qaysı rayon? Taxtakópir. Yaqshı, eplep seniń ekonomikańdı kóterip alamız. Tak. Házir bazarda geshir qattı qımbatıp ketken. Glass 13 mıń. 13 mıń glass. Sonıń ushın búgin sizlerge tapsırma boladı. Hámmeńiz búgin rayonlarıńızǵa qaytasız. Erteń biydaydan bosaǵan jerlerge 100 gektardan geshir egesiz. Bul, haw, hámmemiz geshir ege bersek, ana, arzan bolıp qaladı geshir degen. Xalıq arzan zat jesin! Tak, arańızda Nókis penen Xojeli kórinbeydi? Olar 60 million shıǵarıp KVN berip atır ǵo. Há, demek, olarda lishniy aqsha bar. Áne, húrmetli, endi sizler búytip. Bizler hám KVN beredi, Nókis penen Xojeli. Bereyik, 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 bereyik. Sentyabr, ura, sentyabr. Toqta, toqta. Mına KVNdan bir qatınlardıń igrasınday qıldıńız ǵo sizler. Húrmetli eki hákim aǵa, minekey, sizlerdiń azǵantay baslamańızdıń sebebinen qalǵan rayonlar hám qıymıldap basladı. Quda qálese, hámmemiz usınday rayonlar bir bolıp, hámme birgelikte jumıs alıp baratın bolsaq, biz jaslar hárdayım sizler ushın jaqsı nátiyjelerge erisiwge wáde beremiz. Sizler menen birge bolǵan óziniń qara qalpaǵı hám de bes qalası menen maqtanatuǵın Bes qala komandası! Ashıq aspan astında Oraylıq amfiteatrda Háziller maydanı atlı koncert búgingi kórik tańlawdı uyımlastırǵan, shólkemlestirgenlerge júdá minnetdarshılıq aytqımız kelip atır. Sebebi, bárshemiz dem alıp atırmız, ruwxıy tárepten, durıs emes pe, aǵayinler? Qol shapalaq, qoshemet urıp qoyayıq komandalarımızǵa. Raxmet. Dawam etemiz. Háziller maydanı kórik tańlawımızdıń besinshi bolıp óz ónerin kórsetiw ushın Shomanay KVN komandası saxnada, marhamat. Yangibaevtıń erketay balaları kep qaldı. Assalawma áleykum! Ey, jigitler! Ey! Sabır etiń KVNge! Dále! Dále! 40 million bále! Basqa komandalar qáne? Talasamız ba jáne? Utqanǵa plastik bayanat bále! Dále, on dále! Biz de saxnadamız jáne! Házillerdi aytamız, qollap-quwatlawlar qáne! Al, doslar, Sabrazim KVNge xosh kelipsiz! Haw, ne Sabrazim, ne Sabrazim? Sabrazim emes pe endi, eki hákim shıǵarısıp atır ǵoy. Jigitler, minekey, KVN! Awa! 60 million som aqsha qoyǵan. Qosh! Awa! Qansha? 60 million. Waykey! 60 million qoyılǵan ba? Awa. Aqshası kóp bolıp tur ǵoy sonda, ya? Ha, aqshası kóp demeyseń. Bay deyseń, bay. E, bay demeyseń. Shishkar deyseń bulardı. Shishkar! Jigitler, onday bolsa mına eki hákimdi maqtayıq. Maqtayıq, maqtayıq. Xojeliniń hákimi ótkende jaslar menen ushırastı. Hár qaysısınıń qolına bir-bir ruchkadan berdi ózi. Endi? Endi Xojelige barıp kór, múrájat kóbeyip ketti ǵoy. Al, jigitler, Nókis qalasınıń hákimin maqtasam. Maqta. Hákim bolmastan aldın ana Panamilk degen sútti islep shıǵarıp sattı. Qatıqtı islep shıǵarıp sattı. Qaymaqtı islep shıǵarıp sattı al. E, jigitler, sút qatıq satıp hám hákim bolıp ketiwge boladı eken ǵoy, a? Ya, Muxan, ne qılıp tursań? Eger bilseń, hákim bolǵannan keyin bar ǵo, Nókis qanday sulıw bolıp ketti. Nókiske qanday kúsh qarattı, bileseń be sonı? Yaq, ol. Awa. Nókiske kúsh qarattı ma ne? Awa. A, onday bolsa, húrmetli hákim aǵa, bizlerdiń Shomanayımızǵa da azǵantay bolsa da kúsh kórsetiń. Ey, Serik, kúsh kórsetiń demeyseń, kúsh qaratıń deyseń. Ya, yaq, biziń Shomanaydaǵılarǵa kúsh kórsetpeseń islemeydi. Serik, seniń mańlayıńa qızıl bir zat shıqqan ba, ana qara? Sende de bar. Bizlerde de bar ǵoy, bizde de bar ǵoy. Ey, jigitler, mına Nókiske kelip jaqpaytın birdeńe jep qoymadıq pa? Ústimizdiń bári qızıl tochka bolıp tur ǵoy házir. Erlan, jaqpaytın bir nárse jep qoymadıq, jaqpaytın bir nárse aytıp qoydıq pa deymen. Ey, jigitler, mına Qaraqalpaqstanda 17 rayon bar. Awa. Mına 17 rayonnıń hákimleri jaslarǵa itibar qaratıp, mine, búgingidey 60 million aqsha berse, hár qaysımız bir-bir mashina minemiz. Ey! 16 rayon dese, bunday qılıp aqsha tigetin bolsa, bizlerdiń hákim qosılıp oynaydı bunday gezde. Ey, jigitler! 40 million ne qıldırmaydı deymen da. Negrler oynap júrgen eken ǵoy jańa bir gezde. Al, jigitler, sonda da men Xojeliniń hákimine narazıman. E, nege? Ulıwma narazıman. Nege? Xojelide turatın biziń sestra bar ǵoy. Sol hákimiyatqa járdem pul sorap barǵan ǵoy. Aha. Aqsha joq, aqsha joq dey bergen, bar eken ǵoy, mine. Bar eken ǵoy. Bar eken ǵoy. Ey, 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 sizler ne qıl dep atırsız, á? Ne qıl dep atırsız kúnimen? Ne qıl dep atırsız kúnimen sizler? Oy, bul esitpegen ǵoy mınalar. Bastan baslap oynayıq, davay. Yangibaevtıń erketay. Onı esittiń. Ne mınaw? Hákim ananday, hákim mınanday dep. Ya, onday zatlardı aytpań. Ya, erteń jumısıńızdan ayırılıp qalasız ǵoy, jańa. Jumıs joq bizlerde. Jumıs joq bizde. Jumıs joq. Ya, jańa master qusap sizlerde hám jumıs joq pa? Joq. Ey, sizlerdiń jumısıńız bolmawı múmkin. Erteń mına hákimlerdiń sizler menen jumısı boladı erteń. Ya, rastan da, mınaw ne, ne mınaw? Ey, onıń ornına bizlerdiń mına Shomanaydan qur kelmegenimizdi, sawǵa alıp kelgenimizdi aytıń. Áne. Awa, awa. Minekey, jyurilerge shapan kiygizemiz, minekey. Mine. O, áne, áne, áne. Júrilerge shapan kiydiremiz. Áne. E, onı ne qılamız kiydirip, aǵa? Erte aytıp júredi ǵoy, Shomanay jigitleri kiydirip ketti dep. Ey, onnan da mına Shomanayımızdıń hákiminiń minekey jetiskenliklerin aytıń, jumıs islegenlerin aytıń. Ya, toqta, shapan-papan, ulıwma, shapan máselesin qozǵamańshı ulıwma. Ha, endi kiyip otırsın da shapandı. Shapan degen zattı qozǵamań ulıwma. Ohe. Bársheńizge málim, shapan máselesi jetisi kúni belgili boladı. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Ey, mına Shomanaydıń hákiminiń jumıs islegenleriniń haqqında aytıń solardı. Mine, mısalı, mine, mine, Shomanay rayonı, minekey, hákimi, mısalı, bir jıl boyınsha islegen jumısları. Ótkende Shomanayǵa mına zamanagóy talaplarǵa juwap beretuǵın kópir salıp beremen dedi me? Awa. Salıp berdi. Shomanaydıń bárin asfaltlayman dedi me? He. Asfaltladı. Ana hákimiyattıń qasındaǵı poliklinikanı remontlap beremen dedi me? He. Remontladı. Ey, sizler mına Nókiske shıǵatın waqtıńızda hár qaysıńızǵa bir-bir millionnan beremen dedi me? Awa. Berdi. Berdi ǵoy endi. Berdi ǵoy. Berdi ǵoy. Yaq, bul keyingi bette ashatın puf ǵoy bul. Endi zam hákimniń jumısların aytayın. He. Toqtań, toqtań, toqtań. Ne, ne mınaw? Ey, ne mınaw, ey, onıń ornında mına Shomanayda remontlanbaǵan zdaniyalарды aytıńshı. Hey, aytıń. Problemalardı aytıp qalayıq. Ey, aytıp qalayıq. Ras qalayıq, ras qalayıq, aytıp qalayıq. Az, az. Albaslı bolmay. Yaqshı, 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 yaqshı. Remontlanǵan eken. Ha, remont pitken eken. Molodec. Pitken eken, áne. Molodec. Áne, sonı aytıp shıqpadı. Olar qala berse, mına bulvardıń boyında bir zdanie bar. Sonı aytıń. Hey, awa, sonı aytıw kerek. Remontlanıp atır pa deymen. Eń baslısı, hákimiyattıń qasında bir zdanie bar. Áne, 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 áne. Sol, sol. Ulıwma, Shomanay tuwralı sóylespey-aq qoyayıq, mına shıǵa berdi ol qayta-qayta. Olay bolsa, olay bolsa, Viagranı jılanǵa berip, armatura qılıp paydalanıp júrgen Shomanaydıń jasları keldi! Bársheńiz bilesiz, mına Nókis qalasında 16 etajlı dom salınıp atır. Sol domǵa birinshi etajdan 16-etajaǵa peshkom ılay tawsıp atqan bala. Má, qayta qayt bar. Hámmeńiz bilesiz, karantinniń waqtında hámme nárse onlayn bolıp ketti. Mal tuwdıratın aǵamız maldı onlayn tuwdırsa qalay boladı? Alo, ne qıldıń, bardıń ba? Bardıń ba? He? Sen mınanday qıl. Aha, quyrıǵın kóter. Aha, kóter, kóter. Endi kór. Kór, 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 kór. Joq! Qalay joq baspaq? Ey, keshe bar edi ǵoy, men kórdim ǵoy men. Ey, kórse jaqsılap. Aw, vay-bo, sen, hey, buǵanı kórip atsań, arjaǵında sıyırdı kór sen. Tap jańa kórgen birinshi etajdan 16-etajǵa peshkom tasıp atqan ılay baladan kórinis eki. Taǵı bir, taǵı bir. Má, taǵı bir. Mınanıń bárin alıp qayttıń ba? Garidanı ákep qoyıppan, garida. Garida? Hámmeńiz Hámmeńiz mafiyalardı bilesiz. Mafiyaǵa taza bala qosılıp qalsa qalay boladı? Joq bolsa, ana jaqta, mına jaqqa júrse, mına jaqta. Raxmet. Raxmet, doslar. Biz búgin Xojeli rayonı hákimi hám de Nókis qalası hákimine minnetdarshılıǵımızdı bildirgimiz kelip otır. Sebebi biziń Shomanaydaǵı 7 jastan 70 jasqa shekemgi házilkesh jigitlerdiń basın qostı. Solardıń basında basshılıq etip, óziniń aqıl-násiyatın berip, biylik etetuǵın jas biy aǵamız Ilham Saymanov átteń aramızda joq. Yaq, Yusip, sen aljasasań. Ilham aǵamız bizlerdiń aramızda. Ol joqarılardan turıp bizlerdi qollap-quwatlap turıptı. Chempionsız qalǵanday ayrılıp, házil sóz qanatı qayrılıp, hámme tán alǵan jas biy bolıp, umıtıp bolar ma sizlerdi, umıtıp bolar ma sizlerdi? When I hold you, when you're standing by my side. Raxmet. Háziller maydanı atamasındaǵı kórik tańlawımız dawam etedi, húrmetli doslar, áziz zamanlaslar. Birinshi shárt, sálemnama shárti boyınsha búgingi shártimizdi juwmaqlaw ushın jáne bir komandanı saxnamızǵa mirát etemiz. Álbette, bul qol shapalaq, xoshametlerińiz benen ortamızǵa Qarataw KVN komandası, marhamat! Qarataw komandası. Yapırmay, yapırmay. Yapırmay, yapırmay. Yapırmay, yapırmay. KVN bolajaq deyme? Al Nókiste jańalıqlar kóp deydi. Qız kútkenge qızlar taslap atır deydi. Apaylar joldı tosıp atır deydi. Problemalar áste sheshilip atır deydi. Búgin qızıq KVN boladı deydi. Xojeliniń hákimi ziń deydi. Nókistiń hákimi diń deydi. Ekewi qosılıp KVN ótkerip atır deydi. Al basqa hákimler qayda? Búytip búyde deydi, búytip búyde deydi, búytip, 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 búytip búyde deydi. Zam hákimler! Opmay, opmay, mınaların qáytedi? Opmay, opmay, mınaların qáytedi? Assalawma áleykum, áziz insanlar! Assalawma áleykum! Mine, jigitler, búgin Nókistiń hákimi menen Xojeliniń hákimi 30 million, 30 millionnan pul shıǵarıp, birinshi orınǵa 40 million qoyıp atqan eken al. Oh, qáne, kórdińiz be, 20 million joq uje. Ey! O, Ayza, nannan adamsıń ǵoy, aqırına shekem esitse. Ekinshi orınǵa 15 million qoyıp atqan eken al. Kóz benen qastıń arasında 5 million joq deyseń onda. Ey! Ey, nannan adamlarsız ǵoy. Aqırına shekem esittiń sen? Úshinshi orınǵa 5 million qoyıp atqan eken al. Kórdińiz be? Kórdińiz be? Hámmesi tolıq. O qalay? O qalay? Rastan hám bir zat sheship alayıq, húrmetli zam hákimler, bir zat sheship alayıq. Mınaw rastan hám KVNge ajıratılǵan pul ma? Prosto aytıp atqanım, mına KVNnen keyin sotqa qatnap júrmeyik. Rastan, sotqa qatnaǵan hesh gáp. Jáne jeńillestirilgen kreditke bergen bolıp, 3 jılǵa tólep júrmeyik jáne. Ay, yaqshı baqırıp alaman. Ey, jigitler, kóz aldıńızǵa keltiriń. Oyınnan keyin hákimiyattan zvonok etip tursa qalay boladı? Qalay? Kóreyik. Alo. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Rasul aǵasız ba? Awa, awa. Assalawma áleykum. Hákimiyattan edik ǵo. Aha. Keshe 40 million boyınsha shıǵıp atır edik. Al, al, ayta ber. Soń ana 20 million Qoskóldi asfaltlaytın pul edi ǵo. Áy, bildim-aw men. Áy, bildim-aw. 20 ketti, al, yaqshı, sóytip al, sóytip. Sóytip jáne ana 20 million Xojeliniń kópirin islewimiz kerek edi. Al, yaqshı, sóytip 20 ketti, al, ayta ber, e. Jáne bir 10 million gerbiy sotqa kerek bolıp turıp edi. Áy, maǵan qara, inim. Seniń mına aytıp otırǵanıń 40 million emes, 50 million bolıp ketti, aynanayın, Ázim-aw. Endi sonsha 40 million utıp atırsız, ne qıladı 10 million járdem bergende? Negizi bizler kritikalıq komandamız. Awa. Keshe jaqında koncert berdik. Awa. Problemanı aytamız dep, ana bazardıń qasında kópirdi pitpey atır, pitpey atır dep ayta berdik pe? Ayta berdik, awa. Pitti, Qudayǵa shúkir. Awa. Odan keyin ana Nókistiń bazarı. Al, kól bolıp ketti, óytti, búytti dep ayta berdik pe? Ayta berdik, awa. Islep atırıptı, Qudayǵa shúkir. Awa. Soǵan qaraǵanda mına komandanıń atın ózgerteyik pe, jigitler? Ne dep? El xızmetinde dep. Ey! E, anaw-mınaw problemalardı sheship júrgen ekenbiz ǵoy. Awa. Jáne ne problema bar, búgin sheship taslayıq. Ay, ne problema dep ózgertetin bolsaq, mına amfiteatrdıń atın ózgerteyik al. He? Ne mánis mınaw amfiteatr degen? Ne mánis mınaw? Ne mánis? Rasul. Rasul. Há. Amfiteatr degen grek tilinen alınǵan bolıp, amfi degen ashıq degen, teatr degen teatr degen. Amfi degen ashıq degeni ma? Awa. Amfi degen ol qolaysız emes pe ol? He? Kóshede ketip baratsań, bir qız ketip baratsa. Al. Qarındas, men sizge amfi bolıp qaldım dese, qolaysız emes pe ol? Ey, ol sózdi sırtta aytpaysań, sol jerde aytasań, sol jerde. Qolıń shoshayta berme maǵan. Sırtta aytıwǵa bolmaydı, sol jerde aytasań onı. Qolıń shoshayta berme maǵan. Sırtta aytasań onı. E, basıń shoshayta berme maǵan. Sırtta aytasań onı. Ay, ulıwma shoshayta berme maǵan. Ay, ay. Qullası aytqanda, búginnen baslap mına amfiteatrdı ashıq teatr dep aytamız al. Ey, yaq-ǵo, aǵa, bolmaydı ǵo. Biziń xalıqqa ashıq deseń, hámmesi kirip ketedi ǵo. Ay, qapılda berme maǵan. Olay bolsa, olay bolsa, kóp nárselerdiń atın ózgertiwge kelgen Qarataw komandası, biz kettik! Ey, Shuhrat, Shuhrat, berman kel. Ey, kettik dey bermeshi, aynanayın. Há? Kettik dep ayta berme. Há? Ózi mına shetten ketkenlerdi qaytara almay atqan waqıtta. Bereket tap, bergesh, berman kel. Mınaw mınaǵan jastaǵı adamlar, bul barıp kele beretin nesi joq bulardıń. Mınanday qıl, úyge qaytıp baratır, bir kettik te boldı, sonıń menen qaytıp keteyik. Há, sonday ma? E, búgin neshe komanda jarısıp atır? Búgin bizlerden basqa bes komanda bar. O, adam basına bir komandadan tuwrı kelip turǵan eken ǵoy. E, sizler prabal kúnde júrsiz be? Adam basına bir jaldan keledi eken ǵoy, degen ne qılıyorsız ǵoy sizler? O, basıń isleme, komanda ǵoy ol, komanda. Olardı qalay epleseń, basıń isleme. Eplewge boladı ǵoy. Qalay epleseń onı ol? Ey, eplewge bolatın bolsa, onda maǵan eki komanda bere qoyıń, ózim epleyin. Sen ne qıl, ana, Ústirt juldızların-aq eple, boladı sol. Dástan, Ústirt juldızları jılda eplep júrgen komanda ǵo. Ey, jáne bir taza komanda berse, qosıp epleyik. Onda, aǵalar, bir komandadan epleytin bolsaq, maǵan Pegastı beriń, men bir Pegastı epleyin. Ey, Raxatjan, aynanań, aldın sen óziń de eplep alsa. E, odan keyin oylasıp kóremiz endi. Pegas saǵan beremiz be, ya seni Pegasqa berip jiberemiz be, kóremiz. Mına kelip atırǵan adamlarǵa komandamızdıń atın tanıstırayıq. Tanıstırayıq. Qur júriler, jańa aytıp júrer taǵı, jańa mınaw komandasın tanıstırmadı ǵoy dep tómen ball qoyıp júrer. E, nege? Tómen ball qoyıp turıp, bári KVNge kelgenin bilip otırǵan shıǵar ol. O, KVNge keletin bilinshe, mına zaman hákimler sizlerge tashabbus dep aytpadı ǵoy, áytewir, ya? Mınaw KVN mınaw. KVN ǵoy bolıp atırǵan. Komandamız benen tanıstırayıq. Mınaw Qarataw dep qoyǵanımız maqset, Qaraqalpaqstan Respublikasına kirip kiyatqan waqıtta úlken taw bar, Qarataw. Soǵan arnap qoydıq, sonday biyik bolayıq, sonday bolayıq dep. Awa Group degen bizlerdiń qáwender, aytıp keteyin, endi aqshasın aldıq ǵoy. Awa, awa. Eń baslısı, bizlerdiń komandanı qollap turatın artımızda úlken aǵamız bar. Háziller salasız qurınday, Jayxun húwildep qalǵanday, Ilhambey aǵası jalǵanday, umıtıp bolar ma sizlerdi? Umıtıp bolar ma sizlerdi? Búgin biz Ilham Saymanovtı eske alıwdı qarar ettik. Sebebi, doslar, bizler Ilham Saymanovtıń oynaǵan házillerin, oynaǵan KVNlerin kórip, biz usı saxnaǵa qádem basqanbız. Ilham dostım, biz seni hesh qashan umıtpaymız. Tek ǵana biz emes, seni pútkil xalıq umıtpaydı. Áne, Qarekeńniń usı jerine de besh ketseń boladı da. Raxmet! Sizler menen birge bolǵan birinshi shártti точный 8 minut oynaǵan Qarataw komandası! Toqta, toqta, e! Bol, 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 bol. Sálemnama shártimizdi juwmaqlap bergen Qarataw komandasına qol shappalaq xoshametlerimizdi urıp qoyamız, húrmetli miymanlar. Háziller maydanı kórik tańlawı sálemnama shárti juwmaqlandı. Waqtı 8 minut, maksimal ball 5 ball. Masqaralaw hám de unamsız házillerge, háreketlerge 0,5 járiyma balı salınadı. Demek, birinshi shárt boyınsha tóreshiler quramına júzlenemiz, olardıń birinshi shárt boyınsha komandalarǵa qoyǵan balları menen tanısıp alamız. Húrmetli tóreshiler quramı, tayın bolsaq, birinshi shárt. Háziller maydanı atamasındaǵı kórik tańlaw, sálemnama shárti. Bir kórisip qoyayıq. Waqtı 8 minut, maksimal ball 5 ball. Birinshi shárt boyınsha tóreshiler quramı, marhamat, komandalarǵa qoyılǵan ballar menen tanısıp alamız. Birinshi bolıp óz ónerin kórsetken Pegas komandasına qoyılǵan ballar. 4, 5, 4, 4, 4. Qol shappalaq, xoshametlep turamız. Ekinshi bolıp óz ónerin kórsetken Ústirt juldızları komandasına qoyılǵan ballar. 4, 4, 3, 4, 5. Qol shappalaq bolıp tursın. Búgingi kórik tańlawımızda úshinshi bolıp óz ónerin kórsetken Qońırat rayonı, Karakalpakiya posyolkasınan kelgen Master komandasına qoyılǵan ballar. 5, 5, 5, 5, 5. Bir dawıstan barlıǵı 5. Tórtinshi bolıp óz ónerin kórsetken Bes qala komandasına qoyılǵan ballar. 5, 5, 5, 5, 3. Shomanay KVN komandasına qoyılǵan bahalar. 4, 4, 4, 4 hám de 5. Sálemnama shártin eń sońǵı juwmaqlaǵan Qarataw KVN komandasına qoyılǵan ballar. 4, 5, 5, 4, 4. Raxmet. Marhamat. Ekinshi shárt. Háziller maydanı atamasındaǵı kórik tańlawımız ekinshi shárti, álbette, bul soraw-juwap. Bul shártte hár bir tóreshi bir sorawdan beredi hám de jámi bes tóreshiden bir-bir sorawdan esitemiz. Komandalar berilgen sorawǵa tapqırlıq hám de ziyreklik penen juwap beriwleri kerek. Hár bir juwap ushın 30 sekund waqıt beriledi. Maksimal ball 5 ball, masqaralaw hám de unamsız juwaplarǵa 0,5 ball járiyma salınadı. Demek, bes tóreshiden bes soraw boladı. Hár bir sorawǵa juwap beriw waqtı 30 sekund. Bárshemizge túsinikli bolsa, men búgingi kórik tańlawımız administraciyası, mikrofonlar bardı ǵo. Mikrofonlarımız bar bolsa, marhamat. Birinshi bolıp óz sorawın málim etiw ushın men Nókis qalası hákimi orınbasarı Joldas Ábdijamilovqa náwbet beremiz. Marhamat, ustaz. Assalawma áleykum, húrmetli qatnasıwshılar. Birinshi sorawımız. Eger Háziller maydanı usı tańlawımız Zoom arqalı onlayn ótkerilgende qalay bolar edi? Demek, juwaplar tayın bolsa, birinshi bolıp Bes qala. Zoom arqalı ótkerilgende onlayn qalay bolar edi? Megabaytı joqlar qatnasa almaytın edi. Raxmet. Ekinshi bolıp Shomanay. Marhamat. Muxan, Zoom arqalı onlayn ótkerilgende qanday bolar edi? Men dep ótetin edi. Raxmet. Demek, keyingi komanda tayın. Pegas KVN komandası, marhamat. Ájiniyaz, Zoom arqalı onlayn ótkende qalay bolar edi? Aǵa, jańa basınan basladıńız ǵoy, basınan juwap bereyinshi jańaǵı. Assalawma áleykum dep baslansa, sóytip baslandı. Assalawma áleykum, húrmetli qatnasıwshılar. Wa áleykum assalam, raxmet. Raxmet. Marhamat, Master KVN komandası tayın eken. Begis. Begis, Zoom arqalı onlayn ótkerilgende qanday bolar edi? 25 000 klikten alatın edik. Raxmet. Qarataw komandası tayın, menimshe. Aziz Nazarov, marhamat. Aziz aǵa, Zoom arqalı onlayn ótkerilgende qalay bolar edi? Уже ásten uyıqlatıp baslap atır. Ana 40 millionnan klikten taslayıq dep otırasız ǵoy endi, ya? Ústirt juldızları tayın eken, Polat aǵa, marhamat. Polat, Zoom arqalı onlayn ótkerilgende qalay bolar edi? Endi Zoom arqalı ótkerilgende mına tınıq bolmasa, meni Tarzan dep oylaydı adamlar. Negizi kúletin zat emes-aw, negizi mınaw. Raxmet. Raxmet. Demek, komandalardıń barlıǵı juwapların tıńladıq. Ekinshi sorawdı Qaraqalpaqstan Respublikası Mádeniyat ministri orınbasarı, birinshi orınbasarı Ikram Ábdikalikov, marhamat. Assalawma áleykum, áwelem bar, hámmege áwmet tileymiz. Soraw. Hákim kubogi ótkerilip atırıptı, birinshi orınǵa 40 million qoyılǵan. Eger, Quday saqlasın, zam hákim kubogi bolǵanda qanday bolar edi? Zam hákim kubogi bolǵanda qanday bolar edi? Ústirt juldızlar tayın eken, marhamat. Eger búgingi tańlaw hákim kubogi emes, zam hákim kubogi bolǵanda qanday bolar edi? Endi aldında 40 milliondı aytsań sen. Endi negizi mına 40 million qoyılıp atırıptı ǵoy, biz Ústirt juldızları mına 40 milliondı utıp alıw ushın kelmedik ta. Negizi bizlerdi baslıq ayttı, Ústirt gaz satadı ǵo. Mına eki rayonnıń qarızı bar eken gazdi, sonı alıp qaytıń dep jiberdi baslıq al. Raxmet. Bes qala KVN komandası, Islam. Hákim kubogi ótkerilip atırıptı, birinshi orınǵa 40 million qoyılǵan. Eger, Quday saqlasın, zam hákim kubogi bolǵanda qanday bolar edi? Zam hákim kubogi bolǵanda birinshi orınǵa Tefal. Ekinshi orınǵa peshki. Úshinshi orınǵa belsene qatnastı degen diplom. Oǵan hám ele hákim ruxsat berse. Raxmet. Shomanay, Bahadır, marhamat. Hákim kubogi ótkerilip atır, birinshi orınǵa sawǵa 40 million. Quday saqlasın, zam hákim kubogi bolǵanda qanday bolar edi? Zam hákim kubogi bolǵanda, ol juwapqa bizlerdiń Shomanay rayonınıń zam hákimi juwap beredi. Keliń, Anvar aǵa. Aytıń, zam hákimler ótkerse qalay boladı deydi kubok deydi al. Juwap beriń usı jerde. Kúyew, qalaysań? Qáyin jurtqa tas aytpa. Usı qural joldas jaqsı bilesizler, á? Usı hákim bar, usı aqsha problema berip júr, usı zam hákim krayniy bolıp qala beredi. Raxmet. Qarataw komandası birinshi boldı. Marhamat, Aziz. Hákim kubogi ótkerilip atırıptı, birinshi orınǵa sawǵa 40 million sum. Eger, Quday saqlasın, zam hákim kubogi bolǵanda búgingi tańlaw qalay óter edi? Nege Quday saqlasın deyseń? Zam hákim hám adam. Eger jensovet ótkiz degende ne qılasań? Ol hám joq. Eki maksimal ketti уже. Raxmet. Pegas komandası tayın bolsa, marhamat. Master. Búgin hákim kubogi ótkerilmekte. Birinshi orınǵa sawǵa 40 million sum. Quday saqlasın, zam hákim kubogi ótkerilgende qanday bolar edi? Aǵa, zam hákim bolǵıń kelip júr pa? Zam hákim bolǵıń kelip júr pa? Quday saqlasın dedim ǵoy. Raxmet. Pegas komandası, Ájiniyaz. Hákim kubogi ótkerilmekte, sawǵa 40 million. Eger, Quday saqlasın, zam hákim kubogi ótkerilgende qalay bolar edi? Nıq bir juwap kelip tur negizi da. Endi bir jaǵına kóterilip kettińiz, qorqıp hám turmız bir zat dewge. Tınısh júreyik dep atırmız, áytewir. 40 million bolsa ilajı bolar, áytewir, bas aman bolsa boldı. Raxmet. Raxmet. Tóreshiler quramı, marhamat, sorawdı jollaw ushın Xojeli rayonı hákimi orınbasarı Quralbay Seytmuratovtan esitemiz. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli komandalar. Meniń sorawım tómendegishe. Endi jáne 40 million dep aytpań. 40 milliondı utsańız, ne qılǵan bolar edińiz? Master komandası birinshi boldı. Soraw. 40 milliondı utsańız, ne qılǵan bolar edińiz? Awılǵa barıp meshit salamız. E, Shımpolat, 40 million meshit salıwǵa jetpeydi ǵo. Endi ne qıl dep tur mınaw? Demek, Qarataw komandası, Dástan. Dástan, 40 milliondı utsańız, ne qılǵan bolar edińiz? Ja, meshitti pitirip taslaymız. Ne ǵo, kim utqanda sizlerdi kútemiz, arqayın bola beriń báribir. Kútkende de eki márte kútemiz. Birewi kafede kútemiz. Ekinshi kafeniń sırtında kútemiz, qashan shıǵadı eken dep. Raxmet. Pegas komandası, marhamat, Pegas. 40 milliondı utsańız, ne qılǵan bolar edińiz? 40 milliondı utsam, úylenemen al. Úylengennen keyin balalı bolaman, balamdı futbolǵa beremen. Keyin ol Aralǵa oynaydı, Araldan kóterilip, Ózbekstan terma jamasına kiredi. Keyin Ózbekstan jáhán chempionatına alıp shıǵadı. Áne, bir 40 million menen men Ózbekstan jáhán chempionatına alıp shıǵıp atpan. Молодцы. Shomanay komandası tayın eken. 40 milliondı utsańız, ne qılar edińiz? Assalawma áleykum, Qural aǵa. Minekey, Baxa, kórdiń be? Zam hákimler KVNde otır. O. Taza hawaǵa shıqqan. O. Dem alıp atır. O. Sonda zam hákimlerdiń hár dem alǵanı 60 million bolıp tur ǵoy sonda. Raxmet. Bes qala. Ne degen húrmet, sıylasıqtı sheship mınaw. Islam, marhamat, Bes qala. Soraw. 40 milliondı utsańız, ne qılar edińiz? Aǵa, keliskende 20-20. Ya bolmasa, sizge bir 5 million berip, jańa úshti bes qılıp alatın edim. Raxmet. Ústirt juldızları tayın eken, marhamat. 40 milliondı utsańız, ne qılar edińiz? Endi, Qural aǵa, ózińiz zam hákimsiz, xalıqtıń adamısız, xalıqtı oylawıńız kerek. Sol 40 milliondı utıp alǵanımda, bunı KVNge tikpey, awıllıq jerde 1 metr bolsa da asfalt qurǵan bolar edim, aǵa. Raxmet. Tóreshiler quramı. Eki tóreshimizde sorawlar bar. Sorawdı qaraqalpaq estradasınıń ájayıp wákili, óziniń xit qosıqları menen óz ıqlasbentleriniń júreklerine orın alıp júrgen Árepbay Allaniyazovtan esitemiz, marhamat. Árep aǵa da soraw beredi eken. Bársheńizge assalawma áleykum deymiz. Sizlerdi kórip turǵanıma júdá quwanıshlıman. Qosıqlarımızdı dawam ettireyik dep. Ya. Sorawım men komanda aǵzalarına bárine áwmet tileymen. Sorawım endi hár kim óziniń kásibinen kelip shıǵadı. Zam hákimler zam hákimniń óziniń kásibinen kelip shıqqan halda sorawlar berip atır. Men hám ózimniń karyeramnan kelip shıqqan halda soraw beremen. Massań ba ya yaman-yaman ba? Shapalaq! Raxmet. Qarataw komandası tayın, Dástan. Dástan. Massań ba, yaman-yaman ba? Balam. Raxmet. Shomanay, Bahadır, marhamat. Tayın eken, Shomanay komandası. Bahadır, Bahashaw. Aw, aǵa. Massań ba, yaman-yaman ba? Men KVNge maspan, aǵa. Siz mas emes bolıp tursız. Biraq KVNde jyuri bolıp otırsız, yaman ekensiz, biraq. Raxmet. Raxmet. Pegas KVN komandası, miymanımız bar eken bizdiń. Ájiniyaz. Massań ba, yaman-yaman ba? No, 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 qap-qara. Raxmet, Ústirt juldızları. Qarındasımız eken. Massań ba, yaman-yaman ba? Sizge mas bolǵanım jaqsı ma, ya yaman bolǵanım jaqsı ma? Qaysısın saylaysız? Yaman-yaman bolıp júre beriń. Saw bol. Raxmet. Qońırat rayonı, Karakalpakiya posyolkası, Master komandası tayın. Oljas. Massań ba, yaman-yaman ba? Aǵa, Quda qálese, 40 million utsaq, birinshi mas bolamız. Odan keyin yaman-yaman bolamız, aǵa. Marhamat, Bes qala, Islam. Massań ba, yaman-yaman ba? Sorawdan fonogramma qılıp bermedińiz be? Raxmet. Demek, barlıq komandalar juwap bergen bolsa, marhamat. Áripbay aǵa, raxmet. Endigi náwbette sorawın beriw ushın Ózbekkoncert mámleketlik mekemesi Qaraqalpaqstan bólimi baslıǵı Berdaq Qállibekov, marhamat. Áwelem bar, assalawma áleykum, húrmetli búgingi Háziller maydanı tańlawınıń áziz ıqlasbentleri, bársheńizdi kórip turǵanımızdan júdá quwanıshlımız. Bársheńizge jaqsı kaypiyat tileymiz. Endi sorawǵa keletuǵın bolsaq, soraw: búgin kim chempion? Demek, soraw: búgin kim chempion? Bes qala tayın eken, Islam. Soraw: búgin kim chempion? Ol oyın tamam bolǵannan keyin belgili boladı ǵoy. Bayaǵıda ol aldınnan belgili bolıp turatın. Raxmet. Qarataw, Rasul. Soraw: búgin kim chempion? Endi mına Berdaq aǵa ekewimizdi qarın bar ǵoy, qarınǵa qarın juwap bermese bolmaytın jer. Búgin kim chempion deysiz ǵoy, Berdaq aǵa. Endi sonıń ushın shaqırıp qoyıppız qızlardı, búgin bizlerden sorap atırsız ǵoy onı. Raxmet, Pegas komandası tayın boldı. Ha, mına jaqtamız bizler. Soraw: búgin kim chempion? Kim chempion bolsa da, Karakalpak chempion! Raxmet. Shomanay komandası, Bahadır. Ey, janım, aq jigit. Úyinde kishkene aq jigit dep shaqıra ma eken bunı? Soraw: búgin kim chempion? Ne qılajaqsız sonda, konkretno bóliseyik dep aytajaqsız ba bu jerde? Raxmet. Demek, barlıq komandalar, Master komandası, Oljas juwap beredi. Soraw: búgin kim chempion? Endi, aǵa, kim chempion boladı, ishińiz bilip turǵan shıǵar, aǵa, negizi da. Mına Karakalpakiyadan kelip biz sheshpeytin shıǵarmız endi onı. Raxmet. Eń sońǵı, Ústirt juldızları. Ústirt juldızları. Soraw: búgin kim chempion? Berdaq aǵa, endi kim menen kelisip qoyǵan bolsań, sol chempion da, aǵa. Tóreshiler quramı, eger juwapları qanaatlanarlı bolsa, biz, eger tóreshiler quramınan ruxsat bolsa, komandalarǵa úshinshi shártke tayarlanıwǵa ruxsat beremiz. Bársheńizge áwmet yar bolsın. Marhamat. Maestro, muzıka, tush. Demek, komandalar úshinshi shártke tayarlanaman degenshe, búgingi kórik tańlawımızdıń qáwenderleri, qala berse, búgingi kórik tańlaw haqqında sizlerdi tanıstırıp ótiwge maqul taptıq. Demek, búgingi kórik tańlaw haqqında. Tańlaw úsh shártten ibarat boladı, húrmetli zamanlaslar. Tańlaw dawamında komanda aǵzaları saxnada ózlerin ádepli hám de mádeniyatlı tutıwı tiyis. Mentalitetimizge tuwrı kelmeytuǵın unamsız háreketler, uyat gápler aytılıwǵa jol qoyılmaydı. Komandalar bir-birine húrmet-izzetti saqlawı, bir-birin kemsitiwge jol qoyılmawı kerek. Burın keń jámiyetshilikke kórsetilgen saxnalıq kórinislerden hám epizodlardan paydalanıw qadaǵan etiledi. Ásirese, respublikamızda hám de shet el saxnalarında keń jámiyetshilikke usınılǵan háziller paydalanıwǵa ruxsat etilmeydi. Álbette, tóreshiler tárepinen qoyılǵan bahalar qayta dodalanbaydı. Sonı da esletip ótiw kerek orınlı dep oylaymız. Búgingi kórik tańlawımızdıń, Háziller maydanı kórik tańlawınıń informaciyalıq qáwenderi, operator jigitlerimiz, álbette, bul ATV telekanalı. Kórik tańlawımızdıń bas qáwenderi Muratbek mebel juwapkershiligi sheklengen jámiyeti. Háziller maydanı kórik tańlawınıń birinshi márte bolıp ótip atqanı, álbette, bul Nókis qalası hám de Xojeli rayonı tárepinen, hákimshiligi tárepinen birinshi márte ótkerilip atırıptı. Al baslı shólkemlestiriwshisi bolsa Ózbekkoncert mámleketlik mekemesi Qaraqalpaqstan bólimi. Kórik tańlawımız úsh basqıshtan dawam etedi. Muzıkalıq úyge tapsırma shárti, bul, álbette, eń sońǵı shárt bolıp esaplanadı. Shártimiz ataması «Bizde hámmesi onlayn». Bul shártte komandalar shárt ataması mazmunınan kelip shıǵıp, jaslıq dáwirdiń mashqalaları, jetiskenliklerin, ideya hám de baslamaların muzıkalardı qollanǵan halda saxnalıq kórinisleri menen qatnasıwı tiyis. Waqtı 10 minut, maksimal ball 6 ball. Masqaralaw hám de unamsız házillerge, háreketlerge 0,5 ball járiyma salınadı. Men qaǵazdıń bárin oqıp boldım. Komandalar tayın bolsańız, saxnaǵa shıǵıwıńızdı soraǵan bolar edik. Ekinshi shárt boyınsha tóreshiler quramı tayın bolsa, marhamat. Ekinshi shárt, soraw-juwap shárti boyınsha komandalarǵa qoyılǵan ballar menen tanıstırıp ótemiz. Demek, bárshemizge qızıq bolıp turıptı, kim neshe ball aldı. Birinshi bolıp óz ónerin kórsetken Pegas komandasına qoyılǵan ballar: 3, 4, 4, 4, 3. Raxmet. Ekinshi bolıp óz ónerin kórsetken Ústirt juldızları komandasına qoyılǵan ballar: 3, 4, 4, 4 hám de 4. Raxmet. Qońırat rayonı Karakalpakiya posyolkasınan kelgen Master komandasına qoyılǵan ballar menen tanısamız. 3, 5, 4, 4 hám de 4. Raxmet. Bes qala komandasına ekinshi shárt boyınsha qoyılǵan ballar menen tanısamız, ázizler. 4, 5, 4, 4 hám de 4. Raxmet. Shomanay komandasına ekinshi shárt boyınsha qoyılǵan ballar: 5, 5, 5, 5 hám de 5. Ájayıp ózgeris bolıp atır oyınımızda. Dawam etemiz. Eń sońǵı bolıp Qarataw komandasına qoyılǵan ballar: 5, 4, 5, 5, 5. Muzıkalıq úyge tapsırma shárti. Bizde hámmesi onlayn. Waqtı 10 minut, maksimal ball 6 ball. Birinshi bolıp saxnamızǵa Ózbekstan mámleketlik kórkem óner hám de mádeniyat institutı Pegas komandasın mirát etemiz. Marhamat. 2021-jıl, Indiya, Ganga aralı boyı. बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा झिड़क झिड़क मल्हारी। खड़क धड़क भड़क झाली चटक मटक भटक झाली दुश्मन की देखो जो वाट लावली। प्यार ही नारी ही आही। Молодец, молодец, jaqsı oynadıń. Ho, namaste, zindagi. Siz bolǵan soń jaqsı oynaysız. Tariyxıy piyari. Sóytip jańa aytayın degenim ne ǵoy? E, qoyıp turshı, qoyıp turshı. Kim mına perevodlap atqan? Sol. A, perevod shárt emes pa? E, ózlerimiz hám oynay alamız ǵoy onı. Sol. मुझे सुन, सुना दे वही धुन। Allo. E, zvonday bermey turshı, házir mına jerde patırat bolıp atır, davay. Ay, normalnıy muzıka qoysań. E, házir xit bolıp atır da, aǵa, mına muzıka. Aǵa, sizge eki jańalıǵım bar. Qanday? Ay, birinshisi jaman, biraq ekinshisi hám jaman-aw. Qaysısınan baslayın? Ay, ekewi de jaman eken, ekinshisin ayt. Siziń qızıńızdı alıp qashıp ketti, aǵa. Ne deydi? Kim? Qaraqalpaq jigiti alıp qashıp ketti. Ey, aqmaq! Sonı siz qızıńızdı qaraqalpaq jigiti alıp qashıp ketti deseń bolmay ma? Bir jańalıq bolıp qaldı ǵoy. Joq pa, sabır. Siziń qızıńızdı men hám jaqsı kóretuǵın edim, aǵa. Ay, aw, aw. Ay, sheshine ber, tawsılıp qalma. Allo! E, baqıra berme, shalbardıń ishinde qalıp qoyǵan ǵo. Tez balalardı jıyna, patırat bar, davay. Ókpeledim saǵan. Haw, hey, nege? Óziń ǵoy telegramnan jazsam jazbaysań. Haw, ózińiz ǵana telegramdaǵı Ganga jaslar degen gruppaǵa qosıp jibere beresiz. Yaqshı, yaqshı, toqtań, ókpelemeń. Men sizge degen muhabbatımdı házir mına qosıq arqalı jetkerip beremen. Ay, kim, Britva? A, Prita. Sen qattıǵa quwatın bolsań, qattıǵa quwatın bolsań, quwatıńdı ayt. Qattıǵa awıratın bolsań, biziń úy bette bir táwip bar. Qanday táwip ol? Rashid degen táwip bar. Seni tawıqtıń pári, súyektiń unı menen emleydi. Normalnıy bolıp keteseń ǵo al. Seniń artıńda turǵan qızdı men hám jaqsı kóretuǵın edim. Bizlerdiń ata-anamız kelisip qoyǵan, jaqsılıqsha qızdı qaytar. Qaytarmasam ne qılasań? Eger qaytarmasań, seniń jorańdı keshegidey qayttan qıynaymız. Jora, qaytıp qıynadıńız bunı? Sizlerde Dánik degen qosıqshı bar eken ǵo. Awa. Sonıń qosıqların azanǵa shekem qoyıp berdim. Way-way! Jáne ne qıldıńız? Sóytip ana Berdaq Qállibekovtıń «Eki qırsıq», «KVN shou» degen videoların qayttan azanǵa shekem qoyıp berdim. Way-way! Ey, sen adamsań ba ózi? Daniktiń qosıqlarınan qoysań ǵoy, Berdaqtıń videoların qoyıp, onshama jawızlıq qılasań ba? Jora, men seni qutqaraman. Allo! E, tóbelesip atqan gezde zvondamańshı. E, polyotqa qoysa. Davay. Boldı, túsir meni. Túsire ǵoy, túsirse túsir degennen keyin. तुझी सून, सुना देवा इथून. Allo! Ólim, ólim, tayaq jep qaldıq ǵo, kelmeysiz ba? Tur, quwamız. 2021-jıl, tap usı jerde Qarekeńniń toyǵa oylasıq waqtı. Ay, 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 raxmet, raxmet, raxmet. Raxmet. Usını suw menen quyǵanda мощный bolatın edi. Al, suw jetpeydi ǵoy endi awılǵa. Háy, esittiń be, ana balamızdıń ne qılıp júrgenin? Ne qılıp júripti? Indiyadan qız alıp kiyatır deydi. Qaytıp baslaymız endi toydı. Toydı ne qılamız, toydı? Sol hámme qaraqalpaq qatarı. He. Kredit alamız, ne qılamız? Sóyteyik onda. Ya, basqa ideya bar. Qanday? Amerikada deydi, He. búyregińdi satsań 500 000 dollar eken. Ózbekstanda ne? 15 000 dollar. Amerikaǵa barıp búyregimdi sataman. Aha. 500 000 dollarǵa. Sóytip Ózbekstanǵa kelip 15 000 dollarǵa saldırıp alaman. 485 000 dollar payda qalmaydı. Ideya. Onda men de sataman. Ekewimizdiki 900 dollar boladı. Men hám búyregimdi sataman. Biraq bizdiki iship-iship tamam bolǵan búyrek-aw. Yarım bahasına da bolmay ma? Хотя бы eki shiyshaǵa jetse boldı maǵan. Áy, usındayda murındıq ata kelmey ma? Keshe Berdaq Qállibektiń murındıq ata qoydıq. Aha. Joq qoy endi sol. Haw, murındıq ata Berdaq Qállibekov emes. Ózgerttik ǵoy onı. Ikram Abduqálikovtı qoydıq ǵoy. Keshe Berdaq Qállibekov dep atırmız ǵoy. Endi Ikramnıń zamministr bolatının qayaqtan bileyik? Endi aǵası toyǵa usınday aytıp júrsem, qoy, házir sol murındıq atań aldı kirip shıǵamız. Mına aytıp júrme, yaqshı ma? Azıw kerek sen. Uyat boladı. Boldı, boldı. Házir azıwdıń jolı ańsat bolıp ketken. Qanday? Ayt, qarın uslaydı ekenseń da. Heyt, búytip turasań. Jaqsı eken. Júr, zamministrdiń aldına kirip shıǵayıq onda. Barayıq. Al, oń bola bersin. Oń bolsın. Esitip quwanıp atırmız. Pegastıń sol vegetarianı. Sóytip úlkeyip ketti. Awa, awa. Usı waqıtqa deyin endi Pegasqa bergen sawǵalarıńızdı sizge qaytarıp beremiz. Beremiz, aǵası. 2019-jılı alǵan Tifal. Oń Ońbasin. Keshe Taza qalada alǵan futbolka mınaw, basqa hesh zat joq. Odan keyin 2020-jıl qurı astın beripsiz, mınaw uyat bolıptı, tiyip aldı. Bul qaytar dúnya degen, aǵa. Súwretke túsirip al. Súwretke túsirip al, tez, súwretke túsirip al. Nege? Bizlerden waqtında sóytip qıynap turıp súwretke túsiredi. Túsirip al, túsirip al. Túsir, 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 túsir. Ókpelep qalmay ma eken bul? Sol ókpelep. Qayda? Ya, endi bir jaǵınan endi aytatın waqıt kelip tur endi. Aytıń, aytıń. Ikram aǵa, endi neshe jıldan beri tanıspız. Sırtıńızdan kórip júremen. Durıs, durıs. Aytaman dep júrgen sózlerim bar edim. Búgin xalıqtıń aldında aytatın jeri kelip tur. Aytıń, aǵa, aytıń. Aytıń. Búgin Ikram aǵanıń qolın sorayjaqpan. Ey, ey, ey! Mınanıń bası tiymey? Aw, jańa tiypallardı berdik pa? Sonı aldım dep qol qoydırmay ma deymen. Qol qoyıp, mına jerge qol qoyıp. Ey! Aw. Basqa zat pa? Bilmey qaldım ǵoy. Áytewir hám oylap edim, Ájiniyaz onday bala emes edi da. Ha, qayaqta endi, jańa qudalar kelemiz dep pe edi? Ájiniyaz aǵa. Qudalar keldi. Kelin, shaydı qoy. Ne zat mınaw? Bilmeymen. Ne zat mınaw? Oyını ma? Oyın ba? Ha. Áy, ol oyın emes. Naǵız oyın degen mına mınanday boladı. Kórip al. Kóriń al. Mine, mine. Áne, ánekey oyın degen. Áne oyın degen. Pyar hai, pyar hai. Istoriyadan piyar islep ber dey me, ne deydi mınaw? Ne qıl deydi? Ne zat? Ay. Hey, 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 hey. Sen ne? Sen ne, ha? Birewdiń kewline ótip. Qızǵanıp atır. Birden temaǵa óteyik. Bular qızın bergenge bizlerge aqsha beretin eken. Bizlerdiń aqsha menen 60 million eken. Yes! Endi usı waqıtqa deyin meniń baxtıńız, mashinıńızdı satıp, shet ellerde oqıttıńız. Usı jol arqalı sizge usı qarızlarımdı óteyjaqpan. Qalay ideya? Hey, bala, bilip qoy. Qaraqalpaqta áke-sheshe balasına bergen xızmetin hesh qashan minnetsizlenbeydi. Durıs. Odan qaytıwın úmitlenbeydi. Biz sizden bergen tárbiyamızdı qaytıp alıwdı oylamaymız. Qaraqalpaqta úsh parızı bar áke-shesheniń. Birinshisi balanı úlkeytiw, ósiriw, ekinshisi onı úyli-jaylı qılıw. Durıs. Al úshinshi bolsa oǵan jaqsı at qoyıw. Durıs. Túsindiń ǵo, Oraqbay balam? Úshinshi parızǵa kelgende sál asıqtıńız ba dedim, ya, papa? Papa, endi men sonsha mámleketlerde boldım, sonsha mámleketlerdi kórdim. Biraq usı bizlerdiń ata-analardıń beretin tárbiyasına hesh mámlekettiki jetpeytin eken. Párwazdı úyretken palapanına, júregi bir umman mehirge tolı. Bir ómir terbetip alaqanında, kóklerge kótergen anamnıń qolı. Janıńnan keshseń de arıńnan keshpe, perzentim, elińdi qızǵıshtay qorı. Tuwrılıq sabaǵın saqlayman este, baxıtqa jetkergen ákemniń jolı. Raxmet! Sizler menen birge bolǵan naǵız qaraqalpaqtıń ata-anasınıń ǵamxorlıǵı qanday bolıwın kórsetiwdi saxnaǵa niyetlep shıqqan Pegasha! Háziller maydanı atamasındaǵı kórik tańlawımızda Pegas komandasına qol shapalaq, xoshamet urıp qoysaq boladı, húrmetli miymanlar. Biz dawam etemiz. Demek, ekinshi bolıp óz ónerin kórsetiw ushın úshinshi shártti Ústirt juldızları komandasına náwbet beremiz. Marhamat, qol shapalaq, xoshametlerimiz benen kútip alamız. Ortada Ústirt juldızları komandası. Raxmet. Ústirt juldızları úshinshi shártti baslaydı. Markaziy studio Nókiste. Assalomu alaykum. Bugun Mening yurtim telekanali jonli efirda, markaziy studiya Nukus shahridamiz. Assalomu alaykum, Nukus yoshlari! Bugun Nukusda bo'lgani sababli qoraqalpoqcha o'tganmiz. Assalomu alaykum. Atrofda o'sek de ko'p, o'sekchilar ham ko'p. Albatta, jo'ldoslarning qatinlari ham ko'p. Albatta, bularning hammasiga e'tibor berish shart emas. Olay bo'lsa, sizlarni ko'p kuttirmagan holda studiyamiz miymonlarini chaqirib qolamiz. Bugun studiyamiz miymoni xalqtıń arın arlap, jırın jırlap júrgen, segiz qırlı, bir sırlı, mashina bar túr-túrli, ózi bolsa bir túrli, mına jerde otırǵan ajaǵalarımızǵa iyilip bir jup sálem. Ya, basıńdı súyeyim, mınaw betasharda otırǵanımız joq ǵo. E, solay ma? Aw, keshe toyǵa shıǵıp, spiska aljasıp ketti ǵo. Yaqshı, olay bolsa, sizlerdi kóp kúttirmey aldan miyman shaqırıp alamız. Búgin studiyamız miymanı Xojeli rayonınıń hákimi, xalıqtıń arın arlap, jırın jırlap júrgen Jeńis aǵa Ermashov shaqırıp qalamız. Marhamat, Jeńis aǵa. Sózimdi men baslayın, aqırın aytıp taslayın. Meniń atım Jeńis, bul rep xalqıma arnalar. Xojeli jaqta bizlerdiń hákimiyat, basa ber alǵa, hesh izge qaytpa. Assalawma áleykum, Jeńis aǵa. Qalaysız? Keliń, otırıp alıń studiyaǵa. Ya, ya, otırmay qoyayıq. Usı waqıtqa shekem otırǵanımız jeter. Endi mına xalıqtıń arasında aylanıp júretin waqtımız keldi. Qural, keldiń ba? Otır, yaqshı. Keyin sóylesemiz, yaqshı ma? Endi biz mına xalıqtı aylanamız ǵo. Kabinette otırıp ta. O, kabinette otırıp qalay xalıqtı aynalıp júrsiz? O, endi aylanatın kreslom bar ǵo. Aw, bul Jeńis aǵa, bir soraw bar edi da. Hákimiyatta sizlerdiń nege sep-semiz qarnı boladı ǵo? Endi bizler xalıqtıń arasında júremiz de. Kúnde hár bir úyge kirip, xalıqtı úyrenip, hár úyden nan awız tiyisip shıqqanda 100 úyge kirseń, normalnıy boladı. Jáne ne jep atır eken dep, awqatların jep kóreseń. E, solay ma? Yaqshı, raxmet. Olay bolsa, sizlerdi kóp kúttirmegen halda studiyamızdıń keyingi miymanın shaqırıp qalamız. Studiyamızdıń keyingi miymanı Qaraqalpaqstan Respublikası Mádeniyat ministrliginiń orınbasarı Ikram aǵanı shaqırıp qalamız. Nókis qala, gúllep jayna. Bul gózzal qala, Nókis, Nókis. Sáwlem-sáwlem jayları kózdi tartadı alıstan. Doslıq kanalınıń boyında meniń doslarım. Assalawma áleykum, Ikram aǵa, jaqsı keldińiz. Kete arman, mınaw kim ózi mınaw? A, surdoperevodchik ǵo. Suwda da perevodchik boladı eken-aw. Jeńis aǵa, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, qalaysań, yaqshımısań? Qalay, ne qıldıń? Keshegi jumıslardı ne qılıp, bitirdiń be bárin? Bitirip atırmız, aǵa. Davay, davay, jumıslań, yaqshı ma? Jeńis aǵa, túsinbedim. Siz Xojeliniń hákimi bolsańız, aw, mádeniyatta zam hákim bolsa, ol zam bolsa. Ya, maǵan parqı joq, zam bolsa boldı, boldı, jumsay beremiz. Durıs, durıs, durıs. Yaqshı aǵa, o ne aǵa, bir jol júgirip kiyatırsız bul saxnaǵa? Xalıq ushın júgirip júrmiz ǵo, xalıq ushın. Xalıq ushın saxnada júgirip júrseń ǵo. Aw, bizler júgirmesek, kim júgiredi endi xalıq ushın? Молодец. Yaqshı, raxmet. Mine, sorawlarımız bar, bir tikkeley прямой efir. Sonıń ushın bir sorawlarǵa bir tınıq, tolıq juwap berseńiz. Boldı, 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 davay. Sizge sorawımız, Ikram aǵa, mine, Nókis qalası kúnnen kúnge gúllenip baratıptı. Jaslarǵa qanday imkaniyatlar berilip atır, jaslardıń waqtın mazmunlı ótkeriw ushın? Endi jaslarǵa qanday imkaniyatlar berilip atır degende, endi, mine, ózlerińiz bilesiz, kóplegen festivallar shólkemlestirip berip atırmız. Talantlı jaslarımız Tashkentlerge barıp kelip atırıptı. Sóytip, áste-áste ne qılıp atırmız, áytewir. Ne qılıp atır sonda? Ne qılayın dep ediń? Usı ne qılayıq dep edik ǵo. Sen be ne qılıp júrgen? Awa, men ǵo sol. Ya, sen ne qılma, ózlerimiz ne qılamız, yaqshı ma? Háy, yaqshı, yaqshı. Yaqshı, keyingi sorawǵa ótsek, Ikram aǵa. Ikram aǵa, keyingi soraw bolsa, jaslardıń waqtın ózge mazmunlı ótkeriw ushın bir ne isler alıp barılıp atır bul Nókis qalasında? Endi mazmunlı ótkeriw boyınsha endi jaslarǵa kóplegen, mine, festivallar shólkemlestirip berip atırmız. Jáne de talantlı jaslarımız Tashkentke barıp kelip atır. Jap awzıńdı! Ey, japsańa! E, mına bul, qayta-qayta. E, Jeńis aǵa, maǵan aytıp atırsız ba? E, ya, ya, mına telefonnan нормально sóylese ber, aǵa, jumıs boyınsha ǵoy. Ey, yashıwsızlar. Juwapqa qaytsaq, aǵa, bir juwap tolıq bolmay qaldı da. Tolıq bolıp pa? Endi mına jaslarǵa mine kóplegen festivallar shólkemlestirip berip atırmız. Mine jaslarımız Tashkentlerge barıp kelip atırıptı. Aw, bir minut toqtań, aw, sen ne perevod qılmay barıp kelip atırsań? Oy, endi Tashkentke barıp kelip atırmız dep atırıptı ǵoy. Sonı barıp kórip, kórsetip júrippen ǵoy. Yaqshı, aǵa, juwapqa qaytsaq, qayerge kelip qalıp edińiz? Endi ne deymiz endi, mına kóplegen festivallar shólkemlestirip berip atırmız. Qala berdi, mine jaslarımız Tashkentke barıp kelip atır. Ya, mańlayıńa uratın adam ekensiz de, bir ayttıń, indemedim, eki ayttıń, indemedim, qoya ǵoy sheshen dep. Aw, Jeńis aǵa, maǵan aytıp atırsız ba? Yaǵ-aw, mına jumıs boyınsha ǵoy, sóylese ber нормально. Yaqshı, raxmet. Keyingi sorawǵa ótsek. Aw, mine, Nókis ózgerip barattı, mine, qurılıslar bolattı, domlar. Sol boyınsha bir juwap berseńiz. Endi qurılıs degende, endi qurılıs máseleleri boyınsha ne deymiz endi? Durıs aytasız, Jeńis aǵa. Aw, qurılıs degende, endi, mine, Nókis gúllenip barattı, mine, domlar qurılıp atır, mine, 16 etajlı domlar qurıldı, mine. Quda qálese, 26 etajlı dom qurılajaq boladı, deydi, buyırsa. Ne ǵo, soraw bar edi de. Sol 26 etaj dep atırsız, sol qashan pitedi eken примерно? Aw, bul 2023-tiń bir sentyabrlarına pitip qaladı, Quda qálese. Aw, toqtań. Aw, siz emes pe juwap beretin? Jurnalistpen ǵoy men. Qaydan bileyin, óziń stroykanıń basında júrgende jiberip tursań ǵoy, yaman. Yaqshı, juwaptı ózlerińiz bere qoyıń, aǵa. Aw, endi qurılıs dep maǵan soraw berip atsań. Men mádeniyattıń adamı bolsam, qurılıstan meniń qayaqtan xabarım boladı? Aw, Jeńis aǵa bersin ol juwaptı. Bul aytıp atır da, Nókis sorap atır, bizge Xojeli ǵo. Aw, Jeńis aǵa, ekewimiz kelisip usı sorawǵa juwap berip jibereyik pe? Muzıkalnıy qılıp pa? Beri kelshi, mınaqı. Ey, Haw, haw. Bitti me asfalt? Islep atırmız, aǵa. Ne jetpey atır? Bári нормально. Awısqanın ne qılayıq? Sen onı tsh, hesh kimge aytpa. Yaqshı, raxmet, júdá mazmunlı juwap boldı. Keyingi sorawǵa ótsek bola ma, aǵalar? Keyingi sorawımız, aw, mine, jas aylalarǵa, mine, ipotechnıy úy beriliwi boyınsha bir hákimiyat tárepinen subsidiya degen zat ajıratıp qoyǵan eken. Sol haqqında bir tolıq maǵlıwmat berseńiz, subsidiya. Durıs soraw boldı endi. Subsidiya degende, Jeńis aǵa, subsidiya degen ne edi ózi? E, mınaw subsidiya bilmeydi eken ǵoy, ya. Subsidiya degen mına kem támiyinlengen shańaraqlarǵa aqshalay beriletin járdem bul subsidiya. Ey, aqsha ma? Yaqshı, raxmet. Aqsha dey me? Ey, otıra berse. Solay ma, yaqshı. Yaqshı, raxmet. Sizlerdi kóp kúttirmegen halda, mine, Instagramlarda júdá mashhur bolǵan, óziniń kóplegen podpischiklerine iye bir keyingi miymanımızdı shaqırıp qalsaq, marhamat. Miymanımız kútip qaldıq. Assalawma áleykum, meniń húrmetli ázizlerim, meniń podpischiklerim. Mine, búgin men palapanım menen Markaziy studiyaǵa miymandamız. Meniń podpischiklerime sálem jollap jiberiń. Sálem, sálem. Saw bolıń. Ay, qarındas, palapanım menen deyseń, mınaw qoraz ǵoy mınawıń seniń, ey. Ne ǵoy mınaw, seniń atıń Linda Dens pa? Ne edi? Meniń atım Jeńis deyjaq edim ǵoy. Mına imkaniyattan paydalanıp, men de bir soraw bersem bola ma? Beriń, beriń, beriń. Házirde mına Nókiste mashqala bolıp turıptı, úlken problema. Qızlar ózin Qızketkenge tastap atır. Sol aldın qalay alsaq boladı? Endi men aytıp atırman da, mına qızlarǵa hayran qalaman da, bul suw kórse taslay bermey eken bular. Durıs aytasız, Jeńis aǵa. Aw, dım taslaǵıń kelse, úyińe barıp, mına dushta tasla, ne qılasań ol kanalǵa? Raxmet, júdá bir mánili juwap boldı. Yaqshı, raxmet, waqtımız sheklengen. Álbatta, bul kórsatiwimizdi juwmaqlaymız endi. Qádirińiz be, qáddińiz bálent bolsın. Hámmege raxmet, studiyaǵa kóp raxmet. Húrmetli kúlkisúyer qáwim, xalqım. Tınısh otırar xalqım de. Buzbay turıńızshı endi. Bol, bol, de. Húrmetli kúlkisúyer xalqım. Biziń maqsetimiz mámleket basshıların kritikalaw emes. Biziń maqsetimiz sizlerdi az da bolsa da júzińizge kúlki úlessek boldı. Mine, meniń aǵalarım da házir usı rolge qattı kirisip ketti. Sizlerdiń jollarıńızdı meniń aǵalarıma da buyırsın, mámleketke úlesi tiyetindey mámleket basshısı bolıw nesip etsin. Durıs pa? Durıs, durıs. Qarındas, endi mına aqsaqallardıń jumısın islew túgil, házir mına jerde 10 minut rolin oynawdıń ózinde házir bizler sharshap qaldıq. Demek, biz shártimiz sońında ne demekshimiz? Mámleketimizdiń basshılarına jumıslarında, mashqalalı jumıslarında úlken tabıslar tilep qalamız. Demek, búgin ózleriniń hákimlerin kóklerge kóterip shıqqan komanda Ústirt juldızları boldı. Sulıw, sulıw, sulıw Qońırat qalam, Shomanay, Qanlıkól, keń jasap dalam, Moynaǵı Maralım, sálemim saǵan, Xojeliniń jırları, Nókisli balam, sulıw, sulıw. Raxmet, dawam etemiz. Ústirt juldızları komandasına qol shapalaq, xoshametlerińiz benen úshinshi shártimizdi dawam etemiz. Muzıkalı úyge tapsırma, bizde hámmesi onlayn. Úshinshi bolıp óz ónerin kórsetiw ushın Qońırat rayonı, Karakalpakiya posyolkasınan kelgen Master komandasın saxnamızǵa mirát etemiz. Marhamat! Háziller maydanı atamasındaǵı ótkerilip atırǵan tańlawımızdıń bas qáwenderi Muratbek mebel juwapkershiligi sheklengen jámiyeti hám de Ózbekkoncert mámleketlik mekemesi Qaraqalpaqstan bólimi. Qala berse, úshinshi shártimizdi úshinshi bolıp atqarıw ushın ortamızda Master komandası tayın bolsa, marhamat, biz baslaymız. Bizde úshinshi etap. Aldınnan rejelestirilgen májilisler xanasına kiremen dep oylap, basqa májilisler xanasına kirip ketken hákim. Márhamat, tamasha etemiz, hákim hám xalıqtıń ushırasıwı. Kameralar tayın ba? Kameralar tayın ba? Xalıq, tayınsızlar ma? Tayın ba, tayın ba? Onda hákim kiyatır, syomkanı baslaymız. Мы начинаем. Ras. Mınaqqa, mınaqqa, mınaqqa. Mınaqqa, mınaqqa, mınaqqa. Mınaqqa, mınaqqa, mınaqqa. Ey, stop, stop, stop! Bu ne basa-bas? Ózi biz hákimiyattaǵılar sonday, qashan kórseń ótirik basa-bas. Oy, oy. Tak, mınalar sorawların biledi ǵoy, ya, maǵan. Biledi, biledi, awa. Juwaplarınan biledi ǵoy. Biledi, biledi, baslay ber, aǵa. Hámme sorawlardıń juwapları bar ǵoy, ya? Bar, bar. Baslay bereyin ba? Baslay ber. Biyabıray bolıp qalmayman ǵoy taǵı. Yaq, baslay ber. Tak, assalawma áleykum, húrmetli. Toqtap tur, hákim aǵa, bir video múrájat kelip tur ǵoy. Aw, ashshı. Aw, ashsam, keshegidey ańqırıp ketse. Aw, dawısın qaytarıp, ásten asha ber. Boldı, boldı. Assalawma áleykum, húrmetli májilis qatnasıwshıları, awılımızdıń turǵınları. Búgin májilisimiz scenariy boyınsha ketpeydi al. Arqayın otırıp, ózimiz benen ózimiz sóylesemiz, yaqshı ma? Arqayın otırıń. Ew, mal bazarda júrgen joqsız ǵoy sizler. Ne otırıs mınaw? Yaqshı, Bazik, qoya qoysana onshama. O, mınaw Bazik deydi ǵoy, ew. Ew! Sen meni hámmeńiz hákim aǵa dep aytıń, yaqshı ma? Hákim aǵa deń hámmeńiz. Hákim aǵa! Qalay ketti? Звучит. Mınanday da, hákim aǵa, inim. Aha. Mende bir usınıs bar edi. Usınıs bolǵanda jalıp-aw. Meniń bir bes balam bar edi. Aha. Onıń ústine úyim joq, baspanam. Onıń ústine kúyewim jumıssız. Oǵan qanday járdem beresiz? Aw, apa, sen ótken jıl tórt balań bar edi ǵoy. Odan beri bir jıl bolǵan joq pa? Onıń ústine awılda svet joq. Onıń ústine karantin boldı. Aw, apa, sen kúyewim jumıs joq deyseń, ábendey jumısı bar eken ǵoy, á? Isleymiz, aǵa, isleymiz. Pitirip bereseń be, qosshım? Boldı, apa, 2022 dástúrine kirgizip qoyıppız. Oǵan shekem altaw bolıp ketemiz ǵoy bizler, ey. Qáleseń, jetew bol. Quda qálese boladı, aǵa, bular. Hákim aǵa, mende bir soraw bar da. Aha. Bir minuttıń ishinde úsh pechene jey alasız ba? 50 mıń prizi bar da. Ne qıl deydi? Bir minuttıń ishinde eki pechene jey alasań ba deydi. Уже birewin jep qoydıń ba? Way, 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 járdem beriń, járdem beriń. Hákim aǵa, járdem beriń, maǵan járdem beriń, hákim aǵa, járdem beriń. Aw, ne boldı? Hákim aǵa, jumıssızban, jumıs tawıp beriń, hákim aǵa, jumıssızban, jumıs tawıp beriń. Aw, jumıs bar ma, tawıp bershi. Kim, Aquday, mına jaqta hákimniń mashinı turıptı, sonı juwıp taslay qoysa, yaqshı. Ay, bir soraw beretin adam bar edi, jalǵız. Assalawma áleykum, hákim aǵa. Aw, men jalǵız baslıman. Durıs ǵoy, aynanayın. Hámmemiz hám jalǵız baslımız. Eki baslı eshkim joq ǵoy bul jerde, ya? Meniń eki balam bar, maǵan eshkim itibar bermeydi. Durıs ǵoy, aynanayın. Eki balası bar nasharǵa kim itibar beredi deymen de. Sol eki balama endi posobiya ala qoyayın dep em ǵo. E, posobiya ma? E, boldı, boldı, sheship beremiz. Tak, mınanıń ishinde sorawlardıń juwapları bar ǵoy, mınanıń posobiyasınıń. Tak, mınaw, mınaw ulıwma 60 bet eken ǵoy. Ey, aynanayın, seniń mına sorawıńa juwaptı meniń zam hákimim. Alisher juwap beredi. Ne deydi? Posobiya deydi. Endi mına posobiya boyınsha abadanlastırıw jumısların alıp barıp atırmız. Aw, konkretno ózi sheshile me, sheshilmey me? Sheshilmeytin bolsa, ózimizdiń sheshimimiz bar. Durıs emes pe, sheshe? Ey, sheshindir, sheshindirdi, sheship ber mınaǵan. Kósheniń qatınları menen shıǵıp, joldı tosamız. Tosamız. Ey! Sizler jol tosqansha úylerińizge barıp, balalarıńızdı tossańız ǵoy, aynanayın-aw. Ey, hákim aǵa, bir hákimge uqsap otır da, ne mınaw? Ey, syomka bar. Syomka bar ma? Arı jaǵıń, jaǵıń bar. Bol, bol, bol. A, endi sen ne qılıp atsań endi? Hákimniń aldın tazalamayman ba? Aw, hákimniń aldın tazalaǵansha, aw, onıń artın tazala. E? Qarasa, jayrap atır ǵo. E, men bir zat jep qoyǵan shıǵar desem. Al, hákimniń artı ne boldı endi? Mına gápten ózim artın tazalap alayın, shesh. Way, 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 járdem beriń, járdem beriń, hákim aǵa, járdem beriń, járdem beriń, hákim aǵa. Aw, ne boldı? Mashinańdı juwıp boldım, qaytadan jumıssız qalıp qoydım, hákim aǵa, járdem beriń, way, way, way. Jumıs bar ma, tawıp bershi maǵan. Ana jerde gerbichler bar, jıynap taslashi sonı. Way, way, basa bas, basa bas, jıynalıs bolıp ketti. Way, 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 ájaǵa, bermeń, ájaǵa. Saǵan bir zat aytayın ba? Jańa dalaǵa shıqsam, hákim nege xalıqtıń problemasın kórmeydi desem, mashina beton tonirovka urıp qoyǵan eken. Way, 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 way. Allo, qayaqtasań? Aw, jıynalıstaman, jıynalısta. Aw, ne jıynalıs? Ulıwma mına úy degenge kelmeytin boldıń ǵo sen, kelgendi qoydıń ǵo ulıwma. Aw, ózim zvonok etemen, aw, zvonok ete bermey tur. Aw, mına balalarǵa da qaraǵandı qoydıń ǵo ulıwma. Qayt dese júre bermey, qayt! Á, ulıwma qaytpayman al, ne qılasań al, sol jumısta qonaman boldı, qaytpayman. E, qonsań qon! E, zam hákim, mına hákim nege túni menen jumısta otıradı desem, qatın jaman eken ǵoy. E, sen ne ırtıp tursań? Bolmasa shıǵıp ketse bar ulıwma. O, mınaw maǵan aytıp pa? E, maǵan aytıp tursań ba, ew? Yaǵo, mınaw ǵo bılay-bılay ótip. Ya, ábeyindey tazalap júripti ǵoy, júre bersin, ew. A, прямой эфир ǵo, aǵa. Ya, joq bolsa arman júre bersin, ew. A, прямой эфир. Hákim aǵa, mende bir soraw bar edi da. Aha. Mına Kitayda 10 etaj domlardı 29 saatta salıp bolıp atırıptı da. Mına bizler eki etaj domlardı ele sala almay júrippiz ǵoy, nege sol? Endi Kitayda jumısshılar kóp ta. E, bizlerde ne? Bizlerde jumıssızlar kóp. Ya, usılarǵa qaramay ne pitirip otır deymen da. Ne qarap otır deymen da. Sen kúni menen ne etegime qarap otsań? E, sen basıń isley ma seniń? Men hesh jerińe de qarap otqan joqpan men sen. Sen sondaysań. E, joq bolsa arman, joq bolsa arman. Stop! Men bir shıǵıp ketkenim sonda urıs bolatın bolsa, men shıqpayman, júremen. Júremen. Hákim aǵa, mende bir soraw ber edi, múmkin be? Ber, ber, ber. Mına ana keshegi 94-lerdiń patriotı ne boldı? E, durıs aytıp atırsań, sorawıń júdá orınlı, aynanayın. Házirgi waqıtta Huqıqbuzar jaslar, huqıqbuzar jaslar. E, huqıqbuzar jaslarǵa tiyisli sharalar kórip atırmız. Jınayattı birinshi márte islegeni ushın. Jınayattı birinshi márte islegenligi ushın járiyma saldı. E, óziń ayta qoyshı, emi. Endi bul másele boyınsha olar jınayattı birinshi márte islegenin esapqa alıp, olarǵa járiyma saldıq hám sógis járiyaladıq. E, sen mınanıń bárin qayaqtan bileseń, e? Meniń balam ǵoy endi, sol aqmaq. Way, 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 járdem beriń, járdem beriń. Mına birew jáne keldi. Járdem beriń, hákim aǵa, járdem beriń. Al, ne boldı? Qaytadan jumıssız qalıp qoydım. Kim? Aquday, Aquday, qoya qoyshı. Ana jerde jıynalıs bolıp atır, mine, jıynalısta otır. Way, way, basa bas, basa bas, jıynalıs bolıp ketti, ey, way. Qullası, májilis qatnasıwshıları, meniń basqa jerde de májilisim bar, men áste júre bereyin. Jıynalıs bar dep etpe bahana, izińnen juwırdıq, hákimim. Esik aldında boldıq diywana, endi qashıp ketpe, hákimim. Haw, jıynalıstan shıqtıq ǵoy jańa, sizler ushın júrmiz, xalqım. Jol salıp basladıq ǵo baǵana, sál sabır etiń, xalqım. Hákimim! Xalqım! Hákimim! Xalqım! Háy, hákim aǵa, inim! Aw. Ey, mına pitetin jumıs bolsa, pitirseshi tez-tez. Ne qılıp atırsań, gápti alıp qashıp? Ya, apa, mına jerde hákim bolıp otırıw ańsat dep oylaysań ba sen? Ańsat. Ańsat pa? Ańsat bolsa otır, kóreyin. Assalawma áleykum, húrmetli jıynalıs qatnasıwshıları. Minekey, búgingi jıynalıs qatnasqanlarǵa bársheńizge bir-bir úyden beremen. Maǵan da ma? Saǵan eki úy. Úsh úy. Bársheńizge jáne mashina da qosıp beremen. Mashina. Ow, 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 ne mashın, ne jay, bası isley ma? Mınaw hákim bola bersinshi, mınaw. Ey, joq, basarman. Ey, sen bası isley ma? Ey, sen bası isley ma? Sen qarap otırmay, men qoraǵa tıǵayın dep otırsań ba, joq pa, bar. Ey. Ey, húrmetli puqaralar, sizler mına hákim onday, hákim bunday dep jamanlay bermeń. Ne degen? Ketkennen keyin jamanlaymız. Áy, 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 qoy, qoy. Náppále bul, hákim jaman, hákim jaman. Hákim anaw ber, mınaw ber, náppále. Ótine, o sizlerge altın balıq pa edi? Yaq, Belomor ǵo. Áy, qoyıń, boldı. Adam degen aldına maqset qoydı ma, ózi háreket etiw kerek, ózi umtılıw kerek. Bar eken ǵoy, mine, jaslar bar eken ǵoy, áne deydi jaslar. Mına bala maǵan unap qaldı. A, quday, atıń kim ol seniń? Usnat. Usnat deydi aǵa. Aynanay, men seniń aylıǵıńdı kóteremen, yaqshı ma? Raxmet, dayı. Way, way. Áy, men ashpama ayttım ǵoy neshe márte, mınanday jıynalıslarda meni dayı dep aytpa dep aytpadı ma? Way, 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 ayttım ǵoy, há, awzıń ishine sımıń qıysayıp qaqır. Aytpasań boladı ǵoy oǵan dayı dep. Ey, kishi, qoya qoysa baqıra bermey balaǵa. Mına jezdesi ǵoy bárin búldirip atqan. Ey, jezde, jıynalısıńdı jumısıńa barıp ótse, mına aǵayinlerdiń waqtın ala bermey. Yaqshı, way. Álbette, doslar, bunıń bári hákimniń semyası edi. Kópshiliktiń xabarı bolsa kerek, jaqında jurtbasshımız biziń Qaraqalpaqstan posyolkasına xızmet saparǵa barıwdı rejelestirgen. Sol xızmet saparǵa barǵanda jurtbasshımız jaslarımız qanday jetiskenlikke eristi dep soraǵanda, mına kubok ortada jarqırap tursa jaraspay ma? Jarasadı. Ózi kishkantay posyolkaniń byudjetine 40 million som aqsha kelse jaraspay ma? Jarasadı. Jáne ne bar? Bir-eki zat alıp keteyik. Bir sóz benen aytqanda, mına eki hákimniń islep atqan jumısın pútkil Ózbekstanǵa tanıtıwǵa keldik. Durıs, sizler menen birge bolǵan Qońırat rayonı Karakalpakiya posyolkasınıń Master komandası! Qanshama eńbek, qanshama ter, geyde aspan, geyde jer, geyde ayǵa, geyde juldızǵa, esime alıp bárin tartqan. Raxmet! Qońırat rayonı Karakalpakiya posyolkası Master komandasına jáne bir márte qol shapalaq, qoshemet urıp otırayıq. Dawam etemiz. Úshinshi shárt, waqtı 10 minut, maksimal ball 6 ball. Óz ónerin kórsetiw ushın saxnamızǵa Bes qala komandasın mirát etemiz, maestro. Marhamat. Bizlerde úshinshi shárt, komandamızdaǵı Jadudıń tuwǵan kúnin mayovkada berip atqan qusaymiz. Marhamat. Búgin, búgin, búgin. Jadudıń tuwǵan kúni. Zor densawlıq tileymen. Ya, jigitler, e, búgin mine Jadudıń tuwǵan kúni. E. Naq podarka beriw kerek. Durıs. Geshir podarka eteyik pa? Geshir? E. E, nege? Házirgi waqıtta eń qımbat zat sol zat bolıp tur. Ya, Aman! Ya, Aman! Ba, túrgeyip qaytshı. Qashanǵı mayovkada shortı menen júreseń, joq bolsa? Ya, jigitler. E. Qullası, e, Jadudı shaqırıw ushın bizlerge birinshi nur kerek. Svet kerek. Gaz kerek. Asfalt kerek. Sonıń bárin hákimler túrtip alıw kerek. Jadudı shaqırayıq. Jadu! Jadu! Jadu, tuwǵan kúniń menen. Raxmet. Mınaw bir buket geshir saǵan. E, mınaw bir túrli ǵoy, mınaw qanday geshir? Erkek geshir ǵoy. Quwanǵanımnan jılap turman. Maǵan qarap tura bergen sózin sóylese ǵoy. Islamǵa aqta, Islam. Islam! Ew, men mına jaqtaman. Men hám mına jaqtaman. Kór sizler, kór. Ya, shıǵa beriń, kórip qoydıq sizlerdi. Shıǵa! Oy, oy, oy. Ya, Jadıw, tuwılǵan kúniń menen. Raxmet. Mına eki qız saǵan podarka. E, ne dep tursań, ne podarka, ne podarka? Eger bilseń! Qaraqalpaqtıń qızları podarka emes, podarka qızlar qaraqalpaq emes. Qaraqalpaqtıń qızlarına berilgen baha, qaraqalpaqtıń qızları biybaha. Nege bunday qılıp attıńız? Bilmeymen, házir TikTokta sonday báleler shıqqan ǵoy. Ne? Ne qıldıń? Men mına jaqında rayonda turaman ǵoy. Rayonǵa keshe rayonnıń xalqı hákimge gaz sorap bardı. Sóytip? Gazin berip jiberdi. Nargizdi nege ákeldiń? Otın-potınǵa jaraydı ǵoy. Ya, jigitler, biziń oshaq keldi me? Mine ǵoy seniń oshaq. Aw, mına biziń oshaq ǵoy. Aw, ne qılıp otırsań oshaǵıń basında? Ay, járdem beriń, shógip atpan. Birew shógip atır ǵoy. Sen MChS-te isleyseń, barıp qutqarıp al. Men járdem bere almayman. MChS-te kádimgi SMS jiberip otıratın adamman ǵoy. Ey, jigitler, как раз qızlar hám kelip qalǵan eken da. Men bir taslap qaytayınshı. Yaq, barıp shomılıp qaytayın. Tak, tak, tak. Assalawma áleykum, jigitler. Wa áleykum. Men mına ekologiyanı qorǵaw komitetinenmen. Ey, sen kóshege radar qoyıwıńa osnovaniyań, deklassaciyań bar ma? Ya, onı GAI-ge aytasań, joq bolsa bári. Ne ma, jigitler, mına dokumentlerińiz bar ma? Bar, bar, bar. Qáne, kóreyik, qáne. Islam deyseń, ya? Awa, awa. Islam, mınanday da, bizler mına jaqta balalar menen mayokka dep otırıp edik. Soǵan pıshaq berip turıń da. Ya, ya. Pıshaq joq ǵo, pıshaq degen suwıq qural ǵo ol. Ya, sen sonda ana Xojeliniń zam hákimi Qural aǵanıń túri suwıq qural dep tursań ba? Onı sen aytıp atırsań, joq bolsa. Hákim qayda? Hákim qayda? Hákim qayda? Hákim qayda? Hákim qayda? Mámbetmuratova Miyrigúl, teatr aktrisası. Aldın sudlanbaǵan, hesh bankide krediti joq. Dawkes qatınlardıń rolin óltirip oynaydı. Áy, hákim, sen qayaqqa qarap otırsań, ya, qayaqqa qarap otırsań? Meniń mına kúyewim búgin mayovka dep bóten qızlar menen otırıptı ǵo. Ey, kim bóten? Ha, mınalar meniń Áy, men bótenmen be? Mınalar meniń 9 jıldan beri birge oqıǵan klasslaslarım. E, qoy! Húrmetli! Ótirik sóyleme, esitpe, ótirik sóyleme. Húrmetli bótenler! Men, iltimas, men ushın talaspay-aq qoyıńızshı. Talaspay atır mınaw. Boldı. Boldı. Men ajırasaman. Mayokada júrip oynap kúlgeni, xojalıǵın oylamay iship júrgeni, jumısına barmay aldap júrgeni, kerek emes bunday erkek degeni. Davay, davay, Islam! Úyde awqat aspay uyıqlap jatqanı, kelin bolıp oramal da taqpadı. Eneńe de sóylep gápten qaytpadı, kerek emes bunday qatın degeni. A, ta, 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 endi bildim, endi bildim. A, sen, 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 sen. A, sen mınanıkseń, a? Sen mınanıkseń. Taptım ba? Solay, ya, solay, ya? Yaq, yaq, yaq. Miyrika, sen qáte oylap atsań, sen ulıwma qáte oylap atsań. Mınaw anańki, mınaw meniki. E, boldı. Stop! Ajırasaman men! Haw. Toqtap tur, ajıraspay tur. Ele kóshemizdiń biy aǵası bar, sol sheshedi házir. O, mine biy aǵa. Ne gáp, kelin? Shıday almayman. Ajırasaman. Shıda. Ajıraspa. Usı jerde jıynalıwımız kerek emes pe? Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Men hayal-qızlar huqıqların qorǵaw komitetinen edim. Áy, qorǵaytın bolsań, kúni menen qayaqta júrseń? Indian policiyasına uqsap, waqıya bolǵannan keyin keledi ekenseń, ya? Álbette, doslar, házirgi kúnde usınday jaslarımızdıń arasında kelispegen mayda-shúyde zatlar ushın ajırasıp ketip atırǵan shańaraqlar qansha. Biraq bul illetler biziń qaraqalpaq xalqımızǵa jat illetler. Sebebi biziń qaraqalpaq xalqınıń er azamatları márt, qızları iybeli boladı. Qaraqalpaq elim, seniń balańman. Nan hám jedim, suw hám ishtim dalańnan. Saǵındım men seni basqa ellerden. Alla taalam, asıra óziń yamannan, qaraqalpaǵım, qaraqalpaǵım, kewli appaq qaraqalpaǵım, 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 kewli appaq qaraqalpaǵım. Háziller maydanı kórik tańlawı óz kórinislerin juwmaqlaǵan Besqala komandasına qol shapalaq, xoshamet. Atlar ushın minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Háziller maydanı atamasındaǵı kórik tańlawımız dawam etedi. Demek, úshinshi shárt, muzıkalı úyge tapsırma. Bizde hámmesi onlayn. Waqtı 10 minut, maksimal ball 6 ball. Besinshi bolıp óz ónerin kórsetiw ushın saxnamızǵa Shomanay KVN komandası mirát etemiz. Marhamat. Birewińiz bilseńiz, birewińiz bilmeysiz. Bizlerdiń Shomanay rayonına 70 jıl tolıp atır. Xoshametlep qoysańız boladı. Sol 70 jıllıq toydı amfiteatrda bersek qalay boladı? Qoy. Qazandı mına jaqqa qoy, qazandı mına jerge. Mına jerge qoy, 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 qoy. Hay, samal qayaq, samal qayaq, samal qayaqta? Mına jaqtan ba? Awzın aylandır, aylandır, aylandır. Bılay qarap ketse, aylandır, aylandır. Aylandır, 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 aylandır. Aylandırdıńız ba? Aylandırdıńız ba? Al. Amanshılıq. Toylar, amanlıq bolsın. Aman toylap. Hey! Mına toydı amfiteatrda bermewimiz kerek eken. Nege? Ana 40 qatında beriwimiz kerek eken. Ne 40 qatın, 40 qız dep ayt, 40 qız. O bayaǵıda edi ǵoy 40 qız, házir 40 qatın bolǵan shıǵar bári. Mına Nókistiń hákimine raxmet. Bizler Shomanay rayonınıń mına 70 jıllıǵın belgileymiz degennen dárriw amfiteatrdı bosatıp bere qoydı. Raxmet, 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 raxmet. Mına Xojeliniń hákimine de raxmet. Bizlerde sol al 70 jıllıq toy degennen, ho, ana Qarabayıldan baslap fotograf jigitlerdi qoyıp qoyıptı. Asıǵıp kelemen degenshe súwretke túse almay qappız. Súwretke túse almay qappız, mashinniń nomeri túsip qaptı tek. Endi súwret qalay boladı? Súwretti almay-aq qoy, ózi úyińe baradı ózi. Qalay sonda? Sál qımbatlaw súwret. Neshe som? 1 115 000. Vay, o! Assalawma áleykum, assalawma áleykum, assalawma áleykum. O, qonaqlar kelip qaldı, qonaq jaylar tayın ba? Assalawma áleykum, assalawma áleykum. Anaw besew etiń, nıq ǵoy, bir saqasın kórip bereyik te. Nıq ǵoy. Oń bolsın, Alla. Qay bala mınaw, qay bala? Qonaqsha, qonaqsha. Qonaq pa? Qay bala bul? Nasosıńızdı berip turasız ba? Vay. Tez, mına toydıń basa-basında nasos sorap bolamın. Ne mınaw? Alıp ketken ǵoy nasos. Há. Ne mınaw? Ay, yaqshı. Yaqshı. Endi mına búgin toydı 27-iyun kúni berip durıs qılıppız ay. Durıs bolǵan eken. Erteń bolǵanda, 28-inde bolǵanda mına adamlar ulıwma bolmas edi. Nege? Erteńnen baslap karantin deydi ǵoy, virus deydi ǵoy. Sonday ma? Virus shıǵadı deydi erteńnen. Sonda búgin juqpay ma? Búgin juqpaydı, erteńnen baslap. Sonday. E, sen ne qılıp atsań da dińkildetip, ne ol? Kelgen sap urıp atpan ǵo. E, ana kinoteatrdıń artına barıp ursa bar, uratın bolsań. Ay, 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 mına, ay, mına bala, mına bala usı bala dım bir shataq bala boldı bir bala. Sonday. Dım bir usı balaǵa bir tárbiya bere almay qoydı usı balaǵa. Ey, endi biraq, hey, búgingi toyǵa 70 jıllıqqa. Awa. 70 jıllıqqa qosıqlardı ayttıńız ba? Ayttıq, ayttıq. Mine, Árepbay aǵa kelip otır ǵoy ózi, Árepbay aǵa. Árepbay aǵa? Awa, awa. Hey, hey, boldı, boldı. Keyin ana Maqset Ótemuratov shaqırıń. Eń aqırında, 70 jıllıqtıń aqırında bir qosıq aytadı. Ha, fontan, jańa ne edi? Salyut, salyut. Salyut atamız, fontan. Ya, Bahadır aǵa, salyut atpaymız, bolmaydı. Nege? Keshe festivaldan keyin Maqset aǵa qorqıp qalǵan ǵoy salyuttan. Onda bolmaydı. Qorqıp qalǵan bolsa, otmen qılamız, otmen qılamız. Qorqıp qalǵan bolsa, kerek emes. Maqset, otmen, tek salyut atıp qoyamız. Boldı, boldı. Aw, aǵa, rayonnan kiyatırıp biyimiz qap qoyǵan, biy joq. Basqarıp turadı. Biy joq. Biy, biy, Bahadır aǵa, óziń biy bol. Men be? Awa. Aw, erteń kórgende aytadı ǵoy, biybaha kiyatır, biybaha kiyatır dep. Haw. Oy, yoq-aw, bolmaydı ol. Ne, nege? Kim? Men biy emespen ǵoy men. Haw. Ne sen onda? Men zombiman ǵoy. Zombi degen ne? Zombi degen biydiń zamı da. O, zambi boladı ǵoy ol. Zambi ne, zombi de báribir emes pe? Biy, biy joq, biy joq, biy joq pa? Biy joq. Ah, yaman, yaman, búgin toyda biy bolmasa, wah, bolar tamam. Juwır demek oylanbadıń, men biy emespen. Áne otır biy degeniń, ah, yaman, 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 ey. Mine, mine biy degen, mine, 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 mine otır, mine. Awa, mine, usı. Usı da ma otvertka? Ne otvertka? Bizdi ashatın. Joq. Biy aǵa shaqır, usı biy qılayıq. Mine, Nókis hákiminiń zam hákimi, minekey, Nókistiń zam hákimi. Biy qılıp qoyayıq, qáne, keliń. Keliń, aǵa, keliń, keliń, keliń. Áne. Kerek emes. Keliń, keliń, aǵa, keliń, keliń. Keliń, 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 keliń. Keliń, aǵa, otırıń, qáne, áne. Áne, ózi Nókistiń zam hákimi. Usını biy qılıp qoyıw kerek, áne, boldı. Joldas aǵa, aw, ne otırsız qazan oshaqtıń basında? Ne qılasań, ne qılasań, ne qılasań? Aw, bular ózi biledi, maylı jer qayer, góshli jer qayer, sóytip otıradı bular. Qolına suw alayıq. Aǵamızdıń qolına suw almaymız ba? Suw alıń. Suw alıw kerek ǵoy, suw alıw. Suw alıw kerek. Keshiresiz. Umıtıp ketippiz ǵoy, baslı zattı umıtıp ketippiz ǵoy. Hey, berman kel, berman kel, sen berman kel, berman kel. Mınaw, mına banan, alma degen zat, abadan zatlar joq bolsa, o zam hákim kelip otırıptı, qımbat-qımbat zat qoy. Ne qoyamız endi? Geshir qoy, geshir, jemsey qoy. Aw, ay, aw, qolına suw al, suw al, suw al, suw al, suw al. Keshiresiz. Mına, sál keshigip qaldım, Joldas aǵa. Ózi sonday bizge Shomanayǵa suw kesh baradı da. Qolıńızdı juwa qoyıń, juwa qoyıń. Quy, quy, quy. Aw, tawsılıp, mınaw suw ǵoy, tawsılıp qalǵan ǵoy mına suw. Ózi bizlerge qaraǵanda tawsılıp qaladı ózi. Ey, mına biyge, biy, ey, biy bolǵannan keyin buǵan shapan kiydiriw kerek. O, shapan, o, shapan ákel, shapandı ákel. Shapan, turıń, turıń, aǵa, turıń, turıń, shapandı kiydirip jibereyik, áne. Oh, áne, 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 áne. Oh, áne. Haw, haw, haw. Endi razmerden sál aljastıq pa dedim negizi? Yaqshı, házir zam hákimsiz ǵoy, erteń úlken hákim bolǵan waqıtta bolatın boladı ózi, boladı. Otırıń, aǵa, otırıń, otırıń, otıra beriń, otıra beriń, otırıń, otırıń. Endi, Bahadır aǵa, oǵırı hám shapan kiydirdik ǵoy biyge. A, biyge shapan kiydirdik, awa. Buǵan ton kiydireyik. E, nege? Sonda biyton boladı ǵoy. Aǵa, aǵa, mınaw zam hákim ba? Zam hákim, zam hákim, Nókistiń zam hákimi. Bir zat sorayın da. Awa. Aǵa, qay jerde turasız? Ey, ne qılasań, ne qılasań, qay jerde turǵan, ne qılasań? Temir jolda turadı bul, temir jolda turadı. Bizler temir dápterde turatın edik ǵoy, sonı ayta qoyayın. Mına aǵama raxmet. Bizler Temir dápterde turamız ǵo. Ne degen itibar qaratıp atırıptı ǵo. Hápte sayın aq may, makaron, hámme zat berip atır. Hámmesin waqtında berip atır. Ana kúnde bárin waqtında berip edi. Quday saqlasın, Temir dápterden shıǵıp keteyin dep qaldıq ǵoy. Raxmet dep atırman da. Durıs, durıs, durıs. Endi waqtında berip. Keshegide Nókis qalasına kelip, bizler endi jumıs sorap keldik ǵoy. Sóytip jumıs sorap kelsek, bir mekemege barsaq, jańaǵınıń baslıǵı degen ǵoy, sonday dárejede aq kókirek eken ǵoy. Sonday dárejede aq kókirek. Háy, baslıq bolǵan menen ózi kem támiyinlengen eken, áy, onıń. Awa. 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 Ele hám ol kem támiyinlengen. Basqa jerge barıp kór, awzına sıyǵan soraydı ol. Sóyt, jańaǵı degen Yazbigúlishińiz qayaqta? Mına Yazbigúl joq bolsa bir. E, boldı. Mına biy aǵamız benen bir oyın oynayıq. Oyın oynayıq. Mına biy aǵa, aldıńızǵa úsh pechene qoyamız. Sonı 1 minutta jeseńiz, 50 000 som aqsha beremiz. Oy, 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 oy. Ey, ey, ne qılasań, ey, Zamakin menen oynap ne qılasań? Vagon-vagon pechene jegende úsh pecheneń ne boladı buǵan? Ay, ay, mına, mına, ay, mına. Ay, ay, mına. Endi Ana, ana, anam búldirdi ǵoy, anam birewden aldıq, anam birewden aldıq. Endi usı balaǵa deymen de, aǵa, Joldas aǵa. Endi usı balaǵa bir ózińiz bir tárbiya berip qoyıń. Endi ózińiz jaslar boyınsha zam hákimsiz ǵoy, durıs pa? Endi bir kelgen waqtında bir qulaǵınan tartıp-tartıp jiberiń. Bizlerden qorqpaydı bul degen, yaqshı ma? Tartıp, ustap beremiz házir, ustap beremiz. Aǵa, qaytadan bir soraw bersem bola ma? Ber, ber. Mınaw Shomanaydıń súwreti da, aǵa, qarańız, barıp kórmegen shıǵarsız. Ey, joq bolsa bar, nap bilem mınaw. Hámme jeri shor bolıp atırıptı ǵoy, bir tınıq jerin túsirseń ǵoy bul uyattı. Endi aldınǵı hákimniń shorlatıp ketkeni ǵoy, kórsin. Bahadır aǵa, endi zam hákim ǵoy. Awa. Zam hákimdi kórgende bir múrájattı islep qalayıq sa? Háy, múrájat. Sóytip qalasız ǵoy sizler menen. Yaqshı, ayt al. Joldas aǵa, maǵan 4 jıl boldı da, ana jaslardıń jay berip atırsız ǵoy, jaslarǵa, kem támiyinlengen. Soǵan jazılıp qoyǵanıma 4 jıl boldı, aǵa, ele ocheredim kelmedi. Ey, nege, nege? Ey, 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 dokumentte shataq shıǵar, dokument shataq shıǵar. Bári normalnıy dokument. Atıńda jay joq pa? Joq. Kelinshegińniń atında jay joq pa? Joq, joq. Tak. Papańnıń atında ne? Joq, joq. Mamańnıń atında bar ma? Mamam atında ulıwma jay joq. Atańnıń ne? Atam atında bolǵan, biraq. Sol meshayt berip turıptı, sol meshayt berip turıptı. Ya, ya, ya. Beredi ǵoy, bolmasa, beredi ǵoy, dım jaqsı, beredi ǵoy. Ol joq, jumıs islep atır. Ne deseń, esitilmey atır, esitilmey atır. Ya, o bala joq ǵoy bizlerde. Basqa bilmeymen, ya. Nasıbay berińshi, nasıbay. Ey, joq pa, shıǵarma. Usta, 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 mına bala, usta, usta. Ey, bermań, bermań. Hey, júweni demek isteymen. Mine, mine, mine. Mına, mına, bas kiyimin al. Shesh, shesh, al. Bir qulaǵınan tartıp qoyıńshı, aǵa, qulaǵınan tartıp, qulaǵınan tartıp. Ey, qattı, ey. Bir shapalaq urıń, bir shapalaq urıń, urıń, bir shapalaq urıń, ur. Ey, áne, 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 áne. Awırdı ma? Túsirdiń ba? Túsirdiń ba? Endi saǵan jay bermey atırıp pa edi? Endi beredi. Beredi, beredi. Bermey kórsin, YouTubeqa salıp jiberemiz. Bahadır aǵa, biy aǵadan bir zat sorayın da. Mına biy aǵa. Tayaq jeseń hám sorap qala ǵoy. Sora, sora. Awa, sorap qalayın. Biy aǵa, mına baslıqlardıń bar ma? Otırǵan kreslosı bar ma? Ana jaqqa, mına jaqqa júredi da. Ещё aylanadı bılay, bılay, ne? Nege? Nege kelispeytin sorawlardı bereseń sen? Nege kelispeydi? Ne qılasań onı? Endi ana baslıqlar degen kóshede bılay-bılay júrmegennen keyin, bılay-bılay aylanbaǵannan keyin, sol qábilettiń bári kreslosına berilgen bolǵanı ne ol? Al, endi, Joldas aǵa, endi mına búgingi Shomanay rayonınıń 70 jıllıǵına mına hákimleri, zam hákimlerdiń hámmesi kóplegen zatlar jazılıp ketip atırıptı toyǵa da, toyǵa jazılıp ketip atırıptı. Endi siz ne jazılasız? Aw, endi mına Shomanaydıń shetki-shetki awıllıq jerlerine gaz bersin. Ey, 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 ne qılasań ol awıllıq-awıllıq jerlerge gaz berip? A, gazdi hákimge bersin, ózi úlestiredi ǵoy, bılay, bılay, bılay. Endi, Bahadır aǵa, hár zattıń juwmaǵı bar degendey. Awa. Bir Joldas aǵadan bir juwmaqlawshı tilek esitsek. Ay, joq pa, Sapar. Kelispeytin zattı aytpay. Bular aytpaydı onday tilekti. Tilekti aytpaydı. Qaǵazǵa qarap aytadı. Sonday ma? Mine. Mine. Al, amanlıq bolsın degennen baslay beriń, aǵa. Usınday tez-tez shapalaq ursań da, ventilyatorday boladı eken, al, terimiz basılıp qaldı. Raxmet, raxmet. Álbette, bulardıń bári házil emes, ras. Yaq, Shomanay rayonınıń 70 jasqa tolǵanı ras. Bıyıl 70 jasqa tolıp atırıptı. Endi búgin, minekey, Shomanay rayonınıń 70 jasqa tolǵanın Nókiste keńes toyın berdik. Keńes toyda hámmeńiz bilesiz, jan-jaqqa xabar aytıladı. Jańa kórdińiz, Qaraqalpaqiyaǵa, bir shetimiz Qaraqalpaqiyaǵa ayttıq. Mına jaǵımız Qaratawǵa ayttıq. Ulıwma bes qalanıń hámmesine ayttıq. Hámmeńiz esittińiz. Endi búgin házirdiń ózinde Shomanaydı qutlıqlayman, bir sawǵam bar deytuǵın bolsańız, Shomanayǵa barıń, biymálel. Bizlerdi joq dep oylamań. Ol jaqta kútip alatın adam bar. Kim bar? Kim? Baqa bar ǵoy. Qaysı Baqa? Yangibaevtiki. Raxmet, sizler menen birge bolǵan Yangibaevtıń Erketay balaları. Bárshemizdi bir saxnaǵa jıynaǵan basshılar bar, biz jaslardı oylaǵan. Minnetdarmız, minnetdarmız sizlerge. Bunday jarıs hesh bir elde bolmaǵan. Ózbekstan! Yurtım menim, Ózbekstan! Raxmet! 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 Shomanay komandasına qol shapalaq, xoshametlerińizdi urıp qoyamız. Háziller maydanı kórik tańlawınıń usınday bolıp ótip atırǵanına biz raxmet aytqımız keledi, álbette, Nókis qalası hákimligi, Xojeli rayonı hákimligine. Kórik tańlawımızdıń informaciyalıq qáwenderi ATV telekanalı hám de bas qáwenderimiz Muratbek mebel juwapkershiligi sheklengen jámiyetine. Bul kórik tańlaw birinshi márte usı tárizde ótkerilip atırǵanı ushın bársheńizge minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Baslı shólkemlestiriwshi Ózbekkoncert mámleketlik mekemesi Qaraqalpaqstan bólimi. Muzıkalı úyge tapsırma shárti bizde hámmesi onlayn. Waqtı 10 minut, maksimal ball 6 ball. Demek, úshinshi shárt boyınsha eń sońǵı shıǵıwdı ózi ámelge asıratuǵın komanda tayın bolsa, marhamat, ortamızǵa. Úshinshi shárt boyınsha Qarataw KVN komandasına náwbet beremiz, shapalaqlar. Demek, bizlerde úshinshi shárt. Búgin eki hákim qosılıp KVN ótkerip atır. Demek, hákimiyattıń bárshe xızmetkerleri usı jerde júripti desek boladı. Demek, kóz aldımızǵa keltirip kóreyik, hákimiyatta házir qanday jaǵday bolıp atır hám kimler bar? Marhamat, kóremiz. Apa, qayta qoyaq. Men hákimniń pomochnigıman. 10 boldı saat. Qayta qoyaq, hesh kim joq. Qaytpayman men, qaytpayman. Qayaqta, ya? Qayaqta, ya? Há, qaytpayman men. Ne boldı? Chensovet qayaqta, chensovet degen? Ne boldı, ayt. Ay, sizlerdiń xabarıńız bar ma, óz sizlerdiń xabarıńız bar ma? Neden? Aw, mına Qızketkenge qızlar taslap atır deydi ǵo. Há? Qızketkenge qızlar boyın taslap atır deydi ǵo. Qızketkenge qızlar boyın taslaydı deydi. Gvardiya qutqaradı deydi. Qızketkenge qızlar boyın taslaydı deydi, gvardiya qutqaradı deydi. Ay, soǵan qaraǵanda mına gvardiyanıń ózi qılıp júr me deymen negizi mına zat. Endi suw joq bolsa, suw kerek deysiz. Dáryaǵa suw kelse, bul qızlar boyın taslaydı, ne qılayıq? Aw, ne qılayıq dep, ana Qızketkenniń boyına ilip qoy. Jańaǵı ıǵıp ketseń, shtraf tóleyseń dep. O, ıǵıp ketken adamǵa shtraftıń ne keregi bar? Aynay-nay, biziń xalıq sonday ǵo. Biziń xalıq ıǵıp ketiwden qorqpaydı. Shtraf tólewden qorqadı ǵo, shtraf. Shtraf dep aytıp kórdim, shtraf. Janım shıǵıp ketti. Al, boldı al, aǵa, hámmesin svarkalap boldım al. Aha. Endi 20 metr armatur bolsa, hámmesin svarkalap taslayman. Ne islep atırsız ózi? Temir dápter islep atırsız ǵo. Sen be temir dápter islep atırǵan? Awa. Aw, aynanayın, men temir dápterge kirgizip berseń ǵoy meni. Oy, yaqshı, atıńız kim? Gúlxatisha atım. Oy, oǵan taǵı 20 metr armatur islew kerek al. Onı qısqartıp kiritip bere qoyayın, yaqshı. Qısqartıp Gulya dep kirgizip bereyin. Aw, ne kóp, aynanayın, Gulya kóp ǵoy, qaysı Gulya ekenin men qayaqtan bilemen men? Yaqshı, onıń ilajı bar. Qısqartıp Gulya deymiz, G niń ústine mınaǵıraq armatur shıǵarıp ketemen, sol siz. Aynanayın, mınaǵıraq armaturǵa men ne ilip qoyaman men, ne zat ilemen oǵan men? O, kiyim-piyim ilip qoyarsız, apa? A, oǵan iletin men kiyimim bar ma? Ústińizdegi ne, nakolka ma? Basıńdaǵı zakolka ma, joq pa saǵan bar. Temir dápterge kire almaysız. Jaǵdayıńız jaqsı, balalarıńız bar, kire almaysız Temir dápterge. Aw, kireyik te, tandır shıqayıq. Mına mámlekettiń berip atırǵan imkaniyatlarınan paydalanayıq, kóp zat beredi deydi ǵoy jańaǵı zatqa. Áne, kórdińiz be, adamlar? Bizler adamlardı Temir dápterden shıǵara almay atsaq, birewler usınday qılıp kirgizip ber dep keledi. Túsinbeyseń ulıwma adamlarǵa. Janım, Áziz, meni tanıdıń ba? Kim sen? Bir jerde kórgendeymen seni. Bir jerde kórgendeymen dep, mına erkeklerdiń bári ózi sonday. Basta bir jerde kóredi, keyninen bir jerde kórgenin umıtıp ketedi. Mına biz áyeller ǵo, bir jerde kórgenin máńgi yadında saqlaytın. Yaq, serьёзно, bir jerde kórgendeymen, kimseń sen? Aw, men bayaǵı mınaw. Qaysı? E, Tarzan sen be? Qoya qoysa, Áziz. Ay, aman saw. Aw, ne kerek edi, aǵa? Ha? Ne kerek? Hákim qayaqta? Joq ǵo. Qayaqqa ketti? KVN ketti. KVN qanday? Ala qanday? Kimler ushın? Bizler ushın. Pálenpish, sen otır, sen shıq, biz ekewimiz sóylesip alayıq. Ay, hákim qayaqta? Qayaqta hákim? Aw, joq deymen, joq. Nege? Maǵan qarar shıǵarıp ber. Qanday qarar? Qarar shıǵarıp ber maǵan. Ne qarar? Maǵan jer kerek. Jer? Awa, jer kerek maǵan. Ele bir-eki jıl jasamaysız ba? Aw, egetin jer dep atpa, egetin jer kerek. Yaq, qarar shıǵarıp bere almayman. Nege shıǵarıp bere almaysań? Qarar shıǵarıp bere almayman. Nege? Men sizlerge aytıp atırman, nege gápke túsinbeysiz? Meniń qolımnan hesh zat kelmes, shıǵarıp beretin qararım joq, ey. Ya, kete bereyik pe? Kete ber. Aylanıp keleyik pe? Awa, awa, kete beriń. Ha, bala, hákim qayaqta? Xabarım joq. Hákimiyatta hákim joq, xabar alatın adam joq, pomoshnik júr qutırıp, qoy deytin bir xoja joq. Kimseń sen? Ne júrseń? Aw, bayramǵa tayarlıq bolıp atqan joq pa? Qayaqtıń balaları sizler? Ayqulashtıń balalarımız ǵo. Ózi sonday bular, amfiteatrdan kittay dawıs shıqsa júgirip kele beredi, joq bolsa bir. Atıń óshkir kredit, atıń óshkir kredit. Maǵan zvonok etpe! Ya, mınaw kimniń malı? Sizler me mal alıp kelgen? Mınaw kim malı? Kimniń malı mınaw bosan? E, rastan sonı sheship alayıqshı, konkretno men ózi kimniń malıman, aytıńshı. Kimniń malıman, aytıńshı maǵan. Ne boldı, ne boldı? Ne boldı? Hár qaysısı kelip bir súwretke túsedi. Hár qaysısı, hár qaysısı, hár qaysısı 15 millionnan kredit alıp qoyıptı. Oy. Ózi kimniń malıman, aytıńshı sonı maǵan, kimniń malıman men? Aytshı, aǵa, sonı. Oy, oy. Sóyleytuǵın maldı birinshi kóriwim, tandır shıqay. E, apa, moynıńda 100 million kredit bolsa, baqırasań, baqırasań, túsindiń ba? Sóyleme. Hákim qayaqta, hákim qayaqta? Kórdiń ǵoy, malǵa deyin hákim sorap keledi. Ne boldı? Ne boldı? Ana, mal kredit degen joq qılıńshı, iltimas. E? Mal kredit degen joq qılıńshı. Nege? O, nege, ózi awılda aylandırǵan bes malmız da. Biraq mal kredit alıp atırǵan 58 adam bar da. Má saǵan. Áne. Má saǵan. Hár qaysısı kelip bir súwretke túsedi. Ana fotograf balalar menen tanısıp qaldım, jańa banktiń balaları. Нормально jigitler eken, semez, нормально turadı jańa. Al, sóytip keshe dep súwretke túsirip atır. Me, assalawma áleykum, men jańaǵı kimmen desem, tanımaydı jańaǵı banktiń balaları. Banktiń balaları. Sala ma, sala? Awa, sala, banktegi tanımaydı meni. Ey, banktegiler sonday, barsań tanımay qaladı ózi. Qoya ǵoyshı, aǵa. Yaqshı, sol, maǵan sheship berińshi sonı. Ne, otırıp tur, sheship al. Mına ekewin jiberip alayın, sheship berip. Al, raxmet sizge, kete beriń. E, qarar shıǵarıp bereseń be? Yaq, shıǵara almayman. Shıǵar, nege shıǵarıp bermeyseń? Ay, járdem bereseń be, bermeyseń be? Yaq, yaq, bere almayman, qapaman. Nege bermeyseń ǵoy, ya? Yaq. Assalawma áleykum onda, al. Assalawma áleykum. Házir shermendeni shıǵarıp, házir mına telefonǵa salıp, YouTubeqa salaman. Házir mına hákimiyatta turıp bar ma? Házir mına hákimiyatqa keldik, minekey. Boldı, boldı. Járdem, boldı. Ózi sizler sondaysız ǵoy, sondaysızlardı salasız YouTubeqa. Nege keshe karantin úyinde seniń úyińe neshe márte produkt aparıp berdik? Nege sonı YouTubeqa salmaysız? Mine, xalıq bizge járdem berip atır dep. A, ol wazıypańız sizlerdiń, ne? Beresiz járdem. Ol ish gáp. Sen, eki balań bar úyinde jumıs isteydi. Úyińde remont islettirdiń bizlerge. Al, sonı sorasań boladı ǵoy. Remont isletip berdi dep. Ol waqıtta megabaytım joq edi. Házir qalay salayın dep tursız? Házir mına hákimiyattıń Wi-Fi-inen kirip otırmız al. Al. Parolin bilemiz. Házirdiń ózinde hákimiyattan paydalanıp otır, kórdińiz ǵoy. Kim, brat, men ásten júre bereyin, ya? Bılay qarap basıp. He? Sizler aldın ózlerińizdiń problemańızdı sheship ala ǵoy, normalnıy qılıp. Keyin mallardıń probleması menen отдельно otırasız, yaqshı ma? Ásten kete bereyin men. Kórdińiz ǵoy, sizler adamlarǵa aytasız, ey, gápke túsinbeytin mal ekensiz deysiz. Al. Ábeyde gápke túsip ketip baratır ǵoy mal. Aw, aynanayın, yaqshı, biz mına kem támiyinlenge kirgizip berseń ǵoy meni. He, kirgizip bere almayman, bereket tapqırlar, bir zat jaqsılap túsinip alıń. Bizler kem támiyinlenlikten sizlerdi shıǵara almaymız. Kem támiyinlenlikten sizler ózlerińizdi ózlerińiz shıǵarıwıńız kerek. Mámleket sizlerge tek sodan shıǵıwǵa sharayat jaratıp beredi, bolǵanı. Ne, nege járdem bere almaysız? Aw, qoya qoyshı. Qoya qoy, boldı. Rolden shıq endi. Hámme zat oynap boldıq, hámme zat jetedi endi. Bir zat kemis что-то, Aziz aǵa, bir zat kemis. Bir zat kemis pe? Awa. Keshe bir aǵam aytıp edi. He. Járdem bolsa ayt, járdem beremen dep edi. Kim ol? El ushın arın arlap júrgen, jan kúydirip júrgen bir aǵam bar, shaqırayın ba? Shaqır, shaqır, shaqır. Shaqırayın. Axile! Boldı, boldı. Aǵa, kele ber! Áne, aǵam kiyatırıptı, áne. Áne. Áne keldi. Al, ne xızmet? Raxmet, bárińiz jaqsı kóredi ekensiz-aw. Al, ne xızmet? El xızmet dep qoysań. Al. Álbette, házil. Durıs. Álbette, bulardıń barlıǵı házir endi, yashullı, sizdi búgingi, minekey, 27-iyun Ózbekstan Respublikası ǵalaba xabar xızmetkerleri kúni menen shın júregimizden Qarataw komandasınıń atınan hám de eki hákimlik atınan sizdi búgingi bayramlar menen shın júrekten qutlıqlaymız. Qutlıqlaymız. Hámiyshe eldiń arın arlap júre beriń. Endi búgin bul KVN dep shaqırǵan joq edi, qutlıqlaw dep shaqırıp edi. Bárshege assalawma áleykum. Qaraqalpaq xalqı ushın janımız pida, sizlerdi qaraqalpaq milleti ushın jankúyerlikke shaqırıp qalaman. Raxmet. Raxmet. Endi KVNge qaytsaq. Búgingi KVNdi ótkerip atqan eki hákim tuwralı bir nárse aytıp ótpekshimen. Aytayıq. Máselen, hámme hákimler tuwralı xalqımızda gápler júredi. Ana hákim mınanday eken, ana hákim mınanday eken, ana hákim jep qoyıptı dep. Endi bir mısal keltirip otırayın. Máselen, hákim rayonnıń bul basshısı. Úyimizde shańaraǵımızdıń basshısı bul úyimizdiń ákemiz. Jaqsı waqtımızdı eslep kóreyik. Svet óship qalǵan waqıtta qarańǵıdan qorqıp, ákemizdiń qasına barıp pana izleymiz. Al svet janǵan waqıtta sol zatlardı umıtıp, qaytadan oynap ketemiz. Kúnde hár túrli problema aytamız. Áke, maǵan anaw kerek, maǵan mınaw kerek dep. Biraq ákelerimiz hámmemizdiń hám kewlinen shıǵa almay qalatın waqıtlar bolıp qaladı. Biraq bir zattı umıtpayıq, doslar. Dúnyadaǵı hámme ákeler shańaraǵınıń bekkem bolıwın, jaqsı jasawın hám baxıtlı bolıwın qáleydi. Sizler menen búgin óz ákelerin kóklerge kóterip shıqqan komanda bul Qarataw komandası! Qaraqalpaq házil súyer balalar, balalar. Tashkentlerde talay chempion bolǵanlar, bolǵanlar. Qollap turǵan qaraqalpaq xalqımdı. Alla taalam, asıra óziń jamannan, Qaraqalpaǵım. Qaraqalpaǵım, kewliń appaq qaraqalpaǵım. Qaraqalpaǵım, qaraqalpaǵım, kewliń appaq Háziller maydanı atamasındaǵı kórik tańlawımız úshinshi basqısh. Muzıkalı úyge tapsırma, bizde hámmesi onlayn shárti boyınsha. Qarataw komandasına qol shapalaq, xoshametler! Raxmet. Muzıkalı úyge tapsırma shárti boyınsha úshinshi basqısh, úshinshi shárt boyınsha tóreshiler quramı bahalawdı baslayıq. Demek, komandalarǵa qoyılǵan ballardı úshinshi shárt boyınsha baslaymız. Birinshi bolıp, Pegas komandasına qoyılǵan ballar 4, 4, 5, 5, 3. Raxmet. Ekinshi bolıp, óz ónerin juwmaqlaǵan ájayıp komanda Ústirt juldızları komandasına qoyılǵan ballar 4, 5, 3, 3, 3. Muzıkalı úyge tapsırma shárti, waqtı 10 minut, maksimal ball 6 ball ekenin umıtpaymız. Dawam etemiz. Qońırat rayonı, Karakalpakiya posyolkasınan kelgen Master komandasına qoyılǵan ballar 4, 3, 4, 5 hám de 6. Tórtinshi bolıp óz ónerin juwmaqlaǵan Bes qala komandasına qoyılǵan ballar menen tanısamız. 5, 4, 4, 6, 5. Raxmet. Shomanay rayonınan kelgen Shomanay KVN komandasına qoyılǵan ballar 6, 6, 6, 6, 6. Bir dawıstan 6 ball. Dawam etemiz. Eń sońǵı óz ónerin juwmaqlaǵan Qarataw komandasına qoyılǵan ballar. Marhamat. 6, 6, 6, 6, 6. Háziller maydanı atamasındaǵı kórik tańlawımız búgin birinshi márte Nókis qalası hákimligi hám de Xojeli rayonı hákimligi menen birgelikte ájayıp qılıp ótkerildi. Demek, saxnamızǵa búgingi kórik tańlawımızdıń ájayıp bolıp ótiwi ushın óz úlesin jaqınnan qosqan Nókis qalası hákimi Ótemurat Panaev hám de Xojeli rayonı hákimi Jeńis Ermashevlardı saxnamızǵa mirát etemiz. Qol shapalaq, xoshametler urıp turamız, ázizler. Marhamat. Hámmege assalawma áleykum. Búgingi endi qızıqlardı kórip, endi haqıyqatta maldıń sóylegenin birinshi márte kóripmiz. Maldıń kreditinen hám shuǵıllanıwımız kerek eken qalada. Hámmeńizge áwmet tileymen. Házilimiz jarassın. Assalawma áleykum, húrmetli jaslar, bul jerge jıynalǵan keń jámáátshilik, xalqımız. Haqıyqattan da biziń qaraqalpaq KVN-in kórip, júdá kewlimiz kóterildi. Bizlerdiń jaslarımızdıń qanshelli shaqqan, qanshelli quwnaq, qanshelli bilimli hám ilimli ekenligin kózimiz benen kórip, átteń bastaǵı dáslepki basqıshlarda biz qatnasa almadıq, obyektiv sebeplerge baylanıslı. Biraq keyingi kótergen máselelerdi kórip, bizler júdá bir qattı quwandıq hám minnetdarshılıq bildiremiz. Men oylayman, respublikamızda usı biziń mine házir mámleketimizde Prezidentimizdiń basshılıǵında úlken jumıslar alıp barıp atır, jaslarǵa itibar. Usı KVN mine baslaması, men oylayman, bunnan hám joqarı dárejedegi konkurslar, KVNler shólkemlestiriwde bizler hesh qashan sharshamaymız. Áwmet hámmege. Raxmet. Háziller maydanı atamasındaǵı kórik tańlawımızdıń ájayıp bolıp ótiwi ushın búgin birinshi márte usınday Nókis qalası hákimligi hám de Xojeli rayonı hákimligine ózimizdiń minnetdarshılıǵımızdı bildirip, qol shapalaq, xoshamet urıp qoysaq boladı. Háziller maydanı atamasındaǵı kórik tańlawımızdı juwmaqlap, eń sońǵı ballardı hám de jeńimpazlardı anıqlaw ushın tóreshiler quramın saxnamızǵa mirát etemiz. Marhamat. Qaraqalpaqstan Respublikası Mádeniyat ministri birinshi orınbasarı Ikram Abdukalikovtı, Xojeli rayonı hákimi orınbasarı Quralbay Seytmuratovtı, Nókis qalası hákimi orınbasarı Joldas Abdijamilovtı, qaraqalpaq estrada qosıqshısı Arepbay Allaniyazovtı hám de Ózbekkoncert mámleketlik mekemesi Qaraqalpaqstan bólimi baslıǵı Berdaq Qálibekovlerdi saxnamızǵa mirát etemiz. Marhamat. Demek, kóp kúttirmesten tamashagóylerdi búgingi komandalardıń saxnalardaǵı shıǵıwı boyınsha alǵan ballardı esletip ótemiz. Tóreshi quramı pikir bildirmeymiz deydi. Bizlerdiń barlıq pikirler sol ballar menen ketti dep atır. Demek, jámi úsh shárt boyınsha 56 ball toplaǵanlıǵı ushın Ústirt juldızları komandası sıylıqlanadı. Marhamat. Sonday-aq, jámi úsh shárt boyınsha 58 ball toplaǵan Pega Show komandasına qol shapalaqlar. Master komandası búgin jámi úsh shárt boyınsha 66 ball topladı. Qollap-quwatlap qoyamız. Jámi úsh shárt boyınsha 67 ball toplaǵan Besqala komandası búgingi tańlawımızda úshinshi orındı iyeledi. Ámde shólkemlestiriwshiler tárepinen 5 million somlıq vaucher menen sıylıqlanadı. Marhamat. Vaucherdi Joldas Abdijamilov tapsıradı. Marhamat. Demek, búgingi tańlawda haqıyqattan óziniń bir ájayıp shıǵıwları menen eki komanda óz-ara tiresti. Bul, álbette, Qarataw menen Shomanay komandası. Birinshi shártte háziller jaraspaǵan bolsa da, úshinshi shártke kelip, haqıyqattan oyandı. Búgingi tańlawda ekinshi orındı iyelegenligi ushın 75 ball menen Shomanay rayonınıń komandası sıylıqlanadı. Komandaǵa shólkemlestiriwshiler tárepinen tayarlanǵan 15 million somlıq vaucher menen sıylıqlanadı. Nókis qalası hákimligi hám de Xojeli qalası rayonı hákimligi menen birgelikte shólkemlestirilgen Quwnaqlar hám ziyrekler tańlawında jámi 76 ball menen birinshi orındı iyelegenligi ushın chempion komanda Qarataw komandası sıylıqlanadı. Komandaǵa shólkemlestiriwshiler tárepinen tayarlanǵan 45 million somlıq vaucherler tapsırıladı. Hám de chempion komandaǵa búgingi chempionlıq kubogın tapsıramız. Qol shapalaqlar. Ózbekkoncert mámleketlik mekemesi Qaraqalpaqstan bólimi tárepinen shólkemlestirilgen Háziller maydanı atamasındaǵı kórik tańlawımızdıń birinshi orın iyeleri Qarataw komandası.